ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, Pebrero 11, 2025, 90 days before the national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, halos 34,000 pamilya mula sa 3 rehiyon sa Pilipinas apektado ng malawakang pagbaha. Ang Social Welfare Department nagdagdag na ng mga food packs para yan sa mga biktima. Sangkaterbang illegal campaign materials na kolekta ng Commission on Elections sa pagkasa ngayong araw ng Operation Baklas. Ating House Speaker Pantaleon Alvarez, inirereklamo naman ang umunoy pagkait sa kopya ng enrolled bill sa 2025 national budget ng bansa. Palawan at Basila naka-high alert dahil sa panibagong rocket launch ng China. Abangan din sa ating provincial report mamaya, manager ng bus company at kanyang live-in partner patay sa ambush dyan sa may Kabakaan, Cotabato. At sa ating international news naman, United States President Donald Trump nagbabalang kakansilahin ang ceasefire deal kung hindi mapapalaya ang lahat ng mga bihag sa Gaza sa Sabado. At abangan din sa ating sports balita mamaya, Kyrie Irving papalitan si Anthony Davis sa All-Star Game. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Umabot na sa kabuang 33,801 na pamilya ang natukoy na apektado sa malawakang pagbaha at mabibigat na mga pagulan dulot ng shoreline. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, ang mga ito ay mula sa Mimaropa Region, Eastern Visayas at Bicol Region. Ito ay binubuo ng mahigit sa 116,000 mga individual. Apektado ang kabuang 185 na mga barangay sa malawakang pagbaha. Sa kasalukuyan, mayroong 1,526 na pamilya ang inilikas na patungo sa mga evacuation center. Ito ay binubuo ng 6,172 individual na pansamantalang naninirahan sa mga evacuation center. Mayroon ding 449 na pamilya ang pansamantalang nakikitira sa kanilang mga kaanak at mga kakilala. Ito'y binubuo ng 1,823 katao. Ayon sa Social Welfare Department, inasan pa ang pagtaas ng naturang bilang habang nagpapatuloy naman ang pagtugon sa mga nagpapasaklulo na mga residente. Sa kaugnay din balita, nag-deploy na ang Western Command ng maraming rescuer at mga rescue assets para yan sa nagpapatuloy na pagpapalikas sa mga binahang residente sa may Mimaropa Region. Pangunahing tinungo ng mga ito ang mga binahang komunidad diyan sa may Puerto Princesa City sa probinsya ng Palawan na ilang araw ng lubog sa tubig baha dahil sa walang humpay ng mga pagulan. Sa ngayon, activated na ang Joint Task Force ng naturang command. Ito ho'y kinabibilangan ng Joint Task Force PICAC, ang Joint Task Force Trident West, ang Joint Task Force I-Care para sa pagtulong sa malawakang evacuation, magmonitor sa kalagayan ng mga inilikas at magdala ng mga kinakailangang supplies para huyan sa mga evacuees. Nag-deploy na rin ng mga water assets ang Naval Forces West tulad ng mga rescue boats at ginagamit para maabot ang mga lugar na lampas tao na yung antas o level ng pagbaha. Kahapon, muli pong iniulat ng State Weather Bureau ang pagdanas ng mga residente sa Palawan ng hanggang sa 200 mm ng tubig ulan, dahilan kung bakit lalo pang lumubog sa baha ang maraming lugar, maging yaong mga tulay at mga kabahayan sa naturang probinsya. Mula pa nitong nakalipas na weekend, mga kabombo, daan-daang pamilya na ang inilikas mula sa mga binahang kabahayan patungo sa mga evacuation center na binuksan. Maliban sa probinsya ng Palawan na pangunahing nakaranas ng mabibigat na pagulan, binabantayan din ang sitwasyon sa iba pang mga probinsya dyan sa may Mimaropa o Region 4B na ilang araw na rin na inuulan dahil yan sa epekto ng shoreline. Kabilang dito ang marami mga bayan sa probinsya ng Oriental Mindoro.
Patuloy naman na inaalalayan ng Coast Guard District Palawan ang mga lumilikas na pamilya sa Puerto Princesa City, Palawan dahil sa pag-ulang dala ng shear line mula pa noong nakaraang linggo. Batay sa kanilang record, mayroong 108 na pamilya o katumbas ng halos 500 individual ang na-rescue mula sa 7 barangays ng nasabing lungsod. Nabatid na tuloy-tuloy pa rin ang mga pag-ulan kaya maaring madagdagan pa ang mga apektado ng baha. Agad namang sinuri ng mga manggagamot ang mga inilikas at napag-alamang nasa maayos na kalusugan naman ang mga ito. Narito ang listahan ng mga binabahang barangay ngayon sa syudad ng Puerto Princesa. Ang barangay ng San Miguel, barangay San Pedro, barangay Bangkaw-Bangkaw, barangay San Jose, barangay Siksikan, barangay Irawan at Westcom Road. Sa kaugnay pa ring balita mga kabombo, kuha tayo ng mga development mula po sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development dahil patuloy po yung ginagawa din paghatid ng tulong sa mga apektadong lugar sa Bicol Region at Mimaropa. Bunsod pa rin po yan mga kabombo ng ilang araw na pong pagbuhos ng pag-ulan dahil po sa epekto ng shear line. May mga development na nakuha po dyan si Bombo Bea Penisa. Nagpapatuloy ang ikinakasang relief operations ng Department of Social Welfare and Development para sa mga residente sa mga apektadong lugar sa Bicol Region at Mimaropa, bunsod pa rin sa nagpapatuloy na epekto ng shear line. Sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay spokesperson at Assistant Secretary Irene Dumlao, tiniyak niya na nagpapatuloy ang augmentation sa mga regional offices ng ahensya sa mga naturang lugar para sa tuloy-tuloy na pag-aabot ng tulong sa mga residente sa mga evacuation centers. Ayon sa tagapagsalita, nakapagpahatid na ng tulong nagkakahalaga ng 830,000 ang ahensya sa lugar ng Mindoro, habang nasa 420,000 naman ang naipahatid ng ahensya sa Palawan, partikular na sa Aborlan na siya pinakaapektado ng mga pagbaha. Dahil nga po sa epekto ng shear line, yung sa Oriental Mindoro, nakapagpahatid na po tayo ng initial na tulong na nagkakahalaga ng 130,000, that's in the form of family food packs. Gayun din po sa Palawan, particularly in Aborlan and in Nara, nakapagpahatid na rin po tayo ng mga family food packs na nagkakahalaga ng mahigit 420,000. At gayon din po sa Region 5, nakapagpahatid na rin po ang ating pong regional office ng mga family food packs para madagdagan yung mga resources ng mga local government units at matugunan yung pangangailangan na po ng mga kababayan nating naapektuhan ng patuloy na pag-uulan. Habang tuloy-tuloy ang nagiging pamamahagi ng mga family food packs sa mga naturang probinsya, karamihan din sa mga residente ang kinailangang ilikas at kasalukuyang nananatili sa mga evacuation centers. Umabot na anya sa humigit kumulang 8,000 residente ang nananatili sa 59 ng mga evacuation center na matatagpuan sa mga apektadong rehiyon sa Mimaropa. Pagtitiyak naman ni Dumlao, patuloy na nakikipag-ugnayan ang kanilang ahensya sa mga lokal na pamahalaan para malaman kung ilan ang kabuuang bilang ng mga residente na nangangailangan pa ng karagdagang tulong. Meron po tayong na-monitor na mga nasa mahigit 2,000 na mga pamilya or mahigit 8,000 na mga katao. Ang pansamantala po ay nanunuluyan sa 59 evacuation centers na matatagpuan po sa Rehiyon Mimaropa, makapagpahatid nga pa po tayo ng mga karagdagang food packs and non-food items. Sa ngayon ay patuloy na namamahagi ang DSWD ng augmentation ng mga family food packs sa mga naturang probinsya para matugunan ang mga pangangailangan ng mga residente sa mga apektadong lugar na ito. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, itinaas ang high alert sa mga probinsya ng Palawan at Basilan dahil sa pinangangambahang pagbagsak ng mga debris mula sa pa rin ng China ngayong araw, Pebrero 11. Unang itinakda ang pagpapalipad sa naturang rocket noong Enero 25 nitong
zone o mga natukoy na lugar kung saan posibleng bumagsak ang mga rocket debris. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod. Ang drop zone 1 ay 85 nautical miles mula sa Rizal Reef, approximate distance. Drop zone 2, 40 nautical miles mula sa Puerto Princesa, Palawan. Bawal ang na-rescue mula sa 7 barangays ng nasabing lungsod. Nabatid na tuloy-tuloy pa rin ang mga pag-ulan kaya maaring madagdagan pa ang mga apektado ng baha. Agad namang sinuri ng mga manggagamot ang mga inilikas at napag-alamang nasa maayos na kalusugan naman ang mga ito. Narito ang ng mga binabahang barangay ngayon sa syudad ng Puerto Princesa. Ang barangay ng San Miguel, barangay San Pedro, barangay Bangkaw-Bangkaw, barangay San Jose, barangay Siksikan, barangay Irawan at Westcom Road. Sa kaugnay pa ring balita mga kaumbo, kuha tayo ng mga development mula po sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development dahil patuloy po yung ginagawa din paghatid ng mga naturang scheme ay nagagawa umano ng mga electric cooperative na i-misappropriate ang pondo o yan po'y ilipat ng wala sa lugar, illegal at hindi po akma sa dapat ay paggamitan doon sa mga naturang pondo. Posible umunong may mga nakikinabang sa naturang scheme at nagwawaldas sa pera ng gobyerno. Nais ng National Electrification Administration na maimbestigahan ito sa lalong madaling panahon at mapanagot ang sinumang sangkot o yaong may mga papel sa naturang anomalya. Sa kasalukuyan, na maimbestigahan ito sa lalong madaling panahon at mapanagot ang sinumang sangkot o yaong may mga papel sa naturang anomalya. Sa kasalukuyan, wala pang pinapangalanan o tinutukoy na anumang electric cooperative na posibleng sangkot nito. Sa naging pulong ni na Administrator Almeda at nitong si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, nangako si Director Santiago ng agarang pagsisiyasat o investigasyon hanggang sa pagsasampa ng kaso. Kasabay po ng pagtiyak na pananagutin ang sinuman o lahat po ng personnel nitong mga electric cooperative na posibleng sangkot sa naturang anomalya. Ito namang si dating House Speaker inireklamo o ipinagkait umano ang kopya ng enrolled bill sa 2025 national budget ng bansa. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Pinaratangan ng isang dating House Speaker ang mababang kupulungan ng Kongreso na ipinagkait umano nito ang opisyal na kopya ng enrolled bill sa 2025 national budget ng bansa. Ito ay inihayag mismo ni former House Speaker at ngayon Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez nang siya'y tanungin hinggil sa kanilang isinampang kaso sa opisina ng Ombudsman. Ayon kasi sa kanya, matagal na silang sumulat sa House of Representatives upang mabigyan ng official copy ng naturang dokumento, ngunit ani ay bigo pa rin silang makakuha nito. Git pa ng kongresista, itinatago umano sa kanila ang opisyal na kopya ng enrolled bill na 2025 national budget ng Pilipinas kaya sila'y hindi pinagbibigyan magkaroon nito. Dahil alam nyo po, dito lang sa House of Representatives matagal na kaming sumulat, nag-request kami ng kopya, official copy ng enrolled bill. Hanggang ngayon, tinatago nila, hindi nila binibigay sa amin. Dahil yung sulat namin, hindi nila sinagot. Nag-request kami. Ang mga ibinahaging to ay kasabay ng kanilang pagsasampa ng kaso laban kay House Speaker Martin Romualdez at ilan pang mga kasama dahil sa umunoy pagsisingit ng nasa 241 billion pesos na alokasyon sa 2025 national budget ng bansa. Marami yung blanco na yon. Ngayon nung tinignan namin ano yung mga nilagay na doon sa blanco, tinutal namin, umabot sa 241 billion. Yung pagsingit ng, imagine, 241 billion pesos. Ang laking halaga yan. Hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan na kinurek ng technical working group. Mahirap po, ang laki ng amount involved. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang malalaking balita mga kabombo, bumuelta naman itong si Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, sa banat nitong si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, kaugnay sa paggamit ng terminong West Philippine Sea. Sa ibinahaging pahayag nitong si Commodore Tariela, mababasa sa bahagi ng transcript ng statement nitong si Congressman Marcoleta sa isang panayam sa kanya kung saan hinimok niya ang publiko na huwag magpaka-ignorante katulad daw nitong si Commodore Tariela na hindi umano naintindihan ang nakasulat sa mapa ng mundo at ng karagatan. Sa isang statement, sinabi naman itong si Commodore Tariela na nakakadismayang marinig mula sa isang kongresista mula sa 19th Congress na nagpasa ng Philippine Maritime Zones Act ng pagtawag ng West Philippine Sea ay nag-uugat sa kamangmangan. Anya, malawakang niyayakap ang naturang termino ng ating mga kababayan at sumisimbolo sa kanilang mga karapatan at mithiin, may kugnayan pa rin po yan sa marine resources sa ating exclusive economic zone. Ginagamit din niya ito ng ating militar at ng Coast Guard personnel habang ginagampanan ng kanilang patriotic duty na kadalasang nalalagay sa panganib ang kaligtasan. Hindi rin anya iligal ang pagpapatibay ng naturang termino sa ating bansa o sa ating mga batas at dahil hindi dapat anyang tanggalin ang termino na nagpapalakas sa koneksyon ng bansa sa sarili nating exclusive economic zone. Tanong tuloy nitong si Commodore Tariela na paano anya susuportahan ng buong mundo ang paggamit natin sa West Philippine Sea kung tayo mismo ang sumasalungat dito. Sa kabila naman nito, mayorya anya ng mga Pilipino ang kumikilala at gumagamit sa terminong West Philippine Sea. At walang issue dito maliban na lamang sa mga tila lumilikha ng problema gaya na lamang anya nitong si Marcoleta. Sa huli, tanong nitong si Tariela sa mambabatas na kung naniniwala din naman pala ito sa exclusive economic zone, bakit anya bawal itong pangalanan at ano ba raw ang dapat na itawag dito? Nag-ugat nga ang palitan ng pahayag ng dalawang opisyal kasunod ng sinabi nitong si Congressman Marcoleta kamakailan na pagdinig po ng House na walang West Philippine Sea at ito ay gawa-gawa lamang umano natin at wala sa mapa ng Pilipinas. Bagay na pinuna nitong si Commodore J. Tariela. Oras natin, meron na ho tayong 17 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Ipinagtanggol naman itong si Agriculture Secretary Francisco Che Laurel Jr. ang desisyon nila na mag-angkat ng sibuyas. Sinabi ng kalihim na dapat itong buwan lamang ay mayroong 7,000 tonelada na kakulangan po ng sibuyas sa Pilipinas. Dagdag pa ng kalihim, kanilang inaprubahan ang 4,000 lamang na tonelada ho ng sibuyas na kinabibilangan ng mahigit 3,000 tonelada para ho sa pulang sibuyas at 1,000 tonelada para yan sa puting sibuyas para mapunan ang mga kakulangan. Paliwanag pa nito na hindi naman siya magsasaka, importer at siya'y kalihim na magmamanage sa sitwasyon. Hanggang sa kalagitnaan po ng Marso o Abril ang harvest season ng sibuyas kaya hindi raw ho nito tutugunan sa ngayon. Yung kakulangan ay maari pong lumala pa ang presyo naman ito. Isang taktika lamang ang kanilang ginawa ngayon na pag-aangkat sa limitadong oras para umano maiwasan ang anumang paglubo ng presyo o pagtaas ng presyo ng sibuyas. Magugulat ang binatikos sa mga magsasaka ang naging desisyon ng Department of Agriculture na mag-angkat ng sibuyas dahil sa panahon po ng anihan o harvest season na sa ngayon at tiyak na marami umanong supply ang darating sa mga susunod na linggo. Nasa bansa ngayon para sa isang official visit si Samdech Mahaborvor Thipaide Hunmanet, ang Prime Minister ng Cambodia. At bahagi ng official visit ng Cambodian leader ay ang gagawin nitong pakikipagkita kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong alas 11 ng umaga sa Malacanang. Sa pagkikita ng dalawang leader ay inaasahang magkakaroon ang mga ito ng bilateral meeting na kung saan ay mapag-uusapan ng ilang mga kooperasyon. Kabilang sa kanilang pag-uusapan ang may kinalaman sa pagsusugpo sa transnational crimes, defense, trade, tourism, regional at multilateral cooperation. Pag-uusapan din ng dalawang lider ang kalagayan ng mga kababayan nating mga Pilipino na nasa Cambodia. Tinatayang nasa 7,000 ang mga bilang ng mga Pilipino ang nasa bansang Cambodia. Sa iba pang mga balita mga kabombo, naghain po ng petisyon ang transport group na Piston sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board para hilingin na payagan na mairehistro sana yaong mga unconsolidated na mga pampasaherong jeep. Ayon po sa grupo na ang mga hindi ko nakapagparehistro ay ginipit umano ng Land Transportation para sumali sa Transport Modernization Program ng gobyerno.
Kinundanan ng grupo ang ginawa ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board dahil sa pinapaboran umano ang mga dayuhan na nakakakuha ng kontrata sa ilalim po ng modernized jeeps. Magugulit ang nagsimula noong 2017, yung Public Transport Modernization Program na layuning palitan ang mga traditional jeep nitong mga tinatawag na Euro 4 compliant engine para mabawasan ang polusyon. Layon din ng programa na matanggal ang mga sasakyan na hindi na nararapat pang pumasada dito sa ating bansa. Naman sangkaterbang mga ilegal na campaign materials na kolekta ng Commission on Elections sa pagkasa ngayong araw ng Operation Baklas. Kaugnay niya, narito ang balitang tinutukan ni Bombo Isa Cotonera. Bombo Genesis, Bombo Jai, nakolekta ang sangkaterbang mga ilegal na campaign materials sa pagsisimula ng campaign period kasabay ng pagkasa ng Operation Baklas sa buong bansa. Ayon sa Commission on Elections, ang mga nakuhang mga posters ay kanilang itatabi at i-account upang magamit bilang ebidensya kung sakali man na may mga kandidatong nagmamatigas na paulit-ulit na pinapaskil sa mga hindi common posters areas ang itinalaga ng komisyon. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis at Bombo Jai patuloy ang pag-iikot ng mga local COMELEC sa iba't ibang bahagi ng bansa upang tanggalin ang mga illegally posted na mga campaign materials na nasa mga poste ng kuryente o di kaya nasa mga puno pa. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, 3 araw lamang ibibigay nila sa mga kandidato upang tanggalin ang mga ito. Dahil kung hindi ito masusunod, sila na mismo ang magtatanggal nito at maaari pa silang humarap sa kasong kriminal. Ipiniliwanag din ni Garcia na maaari nilang ipresyuma mga kandidato na sila pa rin ang mga naglagay ng mga ito kahit nasabihin pa nilang kalaban ang nagkabit o di kaya mga supporters lamang nila. Anya ang mga kandidato na lamang ang magpapaliwanag para rito. Dagdag pa niya na kung ito kasi ay kanilang gagawin, paulit-ulit na lamang na magiging dahilan nito ng mga kandidato na mahuhuli sa ganitong aktibidad. Kaugnay nito, pakinggan natin ang paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kaugnay pa nito, tiniyak din ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na wala silang papalampasin dito sa Operation Baklas na kanilang ginagawa sa ngayon, Bombo Genesis at Bombo Jai. Lahat ng lalabag ay mabibigyan ng karampatang aksyon. At kaya naman hinimok niya rin ang mga lokal na kandidato na sana sa pagpasok ng kanilang campaign period sa Marso 28 ay iwasan na nila ang mga ganitong illegal na campaign materials para hindi na rin mabaklas at masayang ang kanilang mga nagastos. Kaugnay pa nito, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Paulit-ulit na lang po yung ganung klaseng sinasabi sa atin. Bumenta na ng makarang eleksyon, benta na ng ngayong araw, ngayong panahon na ito ng eleksyon. So, the COMELEC can always make presumptions. Kung paano kami nagbibigay ng presumption sa ating pong vote buying, yan po ang gagawin din natin na presumption sa mga pagkakabit ng mga illegally posted materials. Sapagkat sa aming palagay, yan ang paraan para labanan po yung ganito eh. Kasi kapag lagi na lang natin na papayagan yung kanilang argumento na hindi kami nagkabit, supporters namin na nagkabit o kalaban natin na nagkabit, eh lahat na lang hindi namin matatanggal. Genesis, Bombo Jai, hinikayat din ni Garcia mga publiko na kung sakaling maaktuhan na ganito ay maaari itong picturean o videohan at ipadala sa kanilang tanggapan. Tiniyak niya rin na magpapadala agad sila sa mga area ng mga local COMELEC upang baklasin ang mga ito. Kaugnay niyan, pakinggan ulit natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kahit sino yung involved, kahit na kanino yung material, dapat tatanggalin. At yun po yung instruction natin sa buong bansa. Wala po tayong masisino, wala po tayong pipiliin. Dapat po pantay-pantay natin ipatupad ang ating patakaran. Kahit sino yung involved, kahit na kanino yung material, dapat tatanggalin. At yun po yung instruction natin sa buong Mula sa COMELEC Office, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin magkakaumbo ng pagsisimula ho ng campaign period para po sa mga national candidates. Ngayon pong araw na ito, Pebrero 11. Update po tayo dyan sa bahagi po ng Ilocos Norte. Yung seguridad ng Philippine National Police doon po sa may Lawag, inigpitan pa rin. Kasunod po yan ng pagdating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
ngayon pong hapon dyan sa bahagi po ng Lawag City. May mga development po dyan. Live si Bombo Annalise Soberano. Mahigpit na seguridad ang ipinatutupad ng Philippine National Police dito sa Lawag City kasunod ng pagdeting ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mamaya. Pangungunahan kasi ng Pangulo ang kick-off rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Sa pag-iikot ng Bombo Radio, kita ang presensya ng mga pulis sa mga kalye maging sa mga lugar na pagdausan ng rally. Alas 4 mamaya magsisimula ang programa. Bago magtungo dito sa Lawag City, hinarap muna ni Pangulong Marcos si Cambodian Prime Minister Hun Manet sa Malacanang. Nasa bansa si Manet para sa isang official visit. Nagsagawa din ng bilateral meeting sina Pangulong Marcos at Hun sa Malacanang ngayong araw. Ang punong ministro ng Cambodia ay nasa bansa para sa 2 araw na official visit upang talakayin ang iba't ibang aspeto ng bilateral, regional at international cooperation. Nakatakdang pangunahan ng dalawang leader ang pagpapalitan ng ilang nilagdaang dokumento sa bilateral cooperation. Ito ang unang pagbisita ni Prime Minister Hun Manet sa Pilipinas mula nang maupo sa pwesto. Kasunod ng imbitasyon ni Pangulong Marcos, ang dalawang leader ay nagpulong ng maraming beses sa Association of Southeast Asian Nations Summit sa kanilang pinakahuling enkwentro noong March 2024. Kasama ni Prime Minister Manet sa kanyang pagbisita ang kanyang asawa na si P. Shamoni, Deputy Prime Minister at Minister of Foreign Affairs at International Cooperation Prak Sokhon at isang business delegation. Ang Pilipinas at Cambodia ay opisyal na nagtatag ng diplomatikong relasyon noong August 20, 1957 na ipinagpatuloy noong December 1994 pagkatapos ng 26 years na pamamahinga. Itinatag muli ng Pilipinas ang kanyang resident mission na sa Phnom Penh at formal na muling binuksan ang Philippine Embassy noong January 1995. Mula dito sa Lawag City para sa Bombo Genesis. Kamusta naman ang weather dyan sa may bahagi ng Lawag? Kasi dito sa Metro Manila, sa National Capital Region, medyo umulan sa malaking bahagi ng NCR. Dito Bombo Genesis, mataas ang sikat ng araw. Napakainit ng panahon dito sa Lawag City. So kaninang umaga nagkaroon ng konting ambon, pero ngayong araw ay sikat na sikat yung haring araw dito sa Lawag City. So mamayang hapon, alas 4 magsisimula ang programa dito nga sa Centennial Hall ng Lawag City at ito ay unti-unti na rin nakikita natin yung mga presensya ng mga followers ng mga kanya-kanyang kandidatong senador dito nga sa Lawag City, Bombo Genesis. So inaasahan na rin ang mahigpit itong sobrang traffic ngayon dito sa Lawag City, Bombo Genesis. Okay, maraming salamat. Iyon ka dyan, Buwan. Para sa Davao 2025, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Meron na po tayong 27 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita mga kabombo, lumubo ng 485.1% ang National Food Authority rice tax noong Enero at tumabot po sa 284,810 metriko tonelada mula 48,680 metriko tonelada noong 2024. Yan po'y batay sa record na inilabas ng Philippine Statistics Authority. Ayon kay National Food Authority Administrator Larry Lacson, tumaas ang buffer stock ng National Food Authority dahil yan sa mas mataas na bilihan po ng palay na ngayon po ay 23 hanggang sa 30 pesos na kada kilo para yan sa tuloy o tuyong palay, habang 17 pesos hanggang 23 pesos naman kada kilo para sa mga basang palay. Ito ho yung mga kakaaning palay pa lamang. Inasahang lalago pa ang stock hanggang sa buwan po ng Mayo ng kasalukuyang taon kasabay ng nagpapatuloy ng anihan ng mga magsasaka. Kasalukuyang bumibili ang National Food Authority ng mga palay doon ho sa bahagi ng Negros Occidental at Misamis Oriental sa pamagitan po ng presyong 23 hanggang 24 pesos sa bawat kilo. Samantala, 150,000 na metriko tonelada po ng National Food Authority rice o ito yung mas kilala bilang NFA rice ang ilalabas naman sa mga local government unit at mga ahensya ng gobyerno sa loob po yan ng 6 na buwan. Yan po'y upang matiyak ang food security dito sa ating bansa. Sa kaugnay pa ring balita mga kabombo, magpapasimula ang National Food Authority ng pamamahagi ng mga murang bigas sa mahigit 50 mga lungsod o 50 cities at mga bayan sa susunod po na linggo.
Ayon yan sa Department of Agriculture. Ito'y kasunod na rin ng pagdedeklara ng pambansang pamahalaan o ng national government ng food security emergency for rice dahil sa matinding pagtaas ng presyo ng bigas. Ayon naman kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., meron pong kinakailangang mga dokumentasyon sa pagitan po ng National Food Authority at ng Food Terminal Incorporated sa isa po sa mga ahensya ng Department of Agriculture ito at mga lokal na pamahalaan bago po ito maipapatupad. Sa ilalim naman ng Republic Act No. 12078, maaari daw kung utusan ng Department of Agriculture ang National Food Authority na maglabas ng mga lumang mga buffer stock sa mga ahensya ng gobyerno at yan po yung mga katulad po ng mga lokal na pamahalaan o mga local government units at kadiwa ng Pangulo upang patatagin ang presyo ng bigas at upang maprotektahan ang mga mamimili o mga consumer laban ho yan sa posibleng patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Posibleng matatapos na naman ang Department of Agriculture ang ginagawang pag-aaral sa maximum suggested retail price para sa karne ng baboy sa loob ng 2 linggo. Una nang sinimula ng pag-aaral sa posibleng pagpapatupad ng maximum suggested retail price sa mga pork products sa pagnanais na mabantayan ang pagsipa ng presyo ng karne ng baboy. Ayon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., maraming mga salik na kailangan ikonsidera ng team na nagsasagawa ng pag-aaral tulad ng supply, presyuhan, demand at ang iba pang bagay tulad ng posibilidad ng profiteering at pagmamanipula sa presyo. Kung mapatunayan niya na may nangyayaring profiteering, tiyak na magpapatupad ang Department of Agriculture ng maximum suggested retail price. Kailangan din niyang matapos sa mga serye ng konsultasyon sa lahat ng mga stakeholders sa pork industry upang matukoy ang akmang hakbang. Sa ngayon, tumanggi munang magbigay ang Department of Agriculture ng suggested retail price range habang inaaral pa ang magiging epekto sa presyo at kita ng mga nagbibenta ng karne ng baboy. Batay sa report ng Department of Agriculture Bantay Presyo, ang presyo ng pork sa Metro Manila ay naglalaro mula 345 pesos kada kilo hanggang 420 pesos kada kilo, habang ang pork liempo naman ay naglalaro mula 380 pesos kada kilo hanggang 480 pesos kada kilo. Meron na lamang po tayong 27 minutes mga kabombo bago po sumapit ang 1:00 po ng hapon. Buka tayo ng mga dagdag pang mga development na tinutukan ng ating mga kasamahan. Dako tayo dyan sa may bahagi po ng Senado, sa may mataas na kapulungan ng Kongreso. Ang Senado target po na makalipat sa new Senate building sa 2026-2027. Itong si Senate President Chis Escudero sinabing mas mainam na lumipat ho ng 2028. May mga update po dyan si Bombo JC Galvez. Target ng Senado na makalipat sa new Senate building sa Taguig sa huling bahagi ng 2026 o 2027. Ayon yan kay Senate President Francis Chis Escudero. Ayon kay Escudero, walang plano. Dahilan kung bakit 2026 o 2027 pa makalilipat sa bagong gusali ng Senado. Git ng Senador, matagal na raw siya nagtatanong kung kailan lilipat sa bagong gusali ng Senado ngunit wala raw makasagot. Wala rin daw makasagot kung magkano kailangan para matapos ang new Senate building. Hindi aaga ng December 2026 at sana hindi na lumampas ng December 2027. Kasi walang plano. When we looked for the DAED, the detailed architectural and engineering design, there was none. It's been undergoing construction for the past decade or so without one. Natapos lamang yon dahil na rin sa pangungulit namin nung nakaraang Disyembre lamang. Kaya ngayon lang ako makakasagot na base sa planong yon, matatapos at sa mga takdang panahon na yan. Yung amount ang tinitingnan nila, although fina-finalize nila yung costing, ay ipa-finalize hopefully this week. Na yun yung ceiling amount na rin para matapos yun at hindi na rin lalampas doon. Pwedeng bumaba pero hindi na dapat lumampas. Kung si Escuderong tatanungin, mas mainaman yung lumipat na lamang sa 2028 para hindi na raw gastusan pa yung mga patapos sa termino at hindi na tatakbo at magsimula ng fresh. Sa ngayon, sinabi ni Escudero, nagpapatuloy pa rin ang konstruksyon ng bagong gusali ng Senado sa Taguig City.
Mula noong 2018, 23.5 billion pesos ang inilaan para sa bagong gusali ng Senado na may 4.2 billion pesos na nakalaan sa 2025 national budget. Sinabi ni Escudero na ang final project cost ay tinatapos pa. Kung ako ang tatanungin mo, 2028 na kami dapat lumipat para yung mga patapos, yung mga hindi natatakbo, ay hindi na gastusan pa ng pamahalaan sa mga opisina nila na 6 na buwan na lang naman. Hindi niya type yung kulay, malay ko, di ba? So, maganda na siguro na 2028 na para magsimula tayo ng fresh. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Nagbabala si United States President Donald Trump na kakansilahin niya ang tinatawag niyang fragile ceasefire deal sa pagitan ng Israel at Hamas. Ito ay kung hindi pa palayain ng Hamas ang lahat ng natitirang mga bihag ng nasa Gaza sa tanghali ng araw ng Sabado, Pebrero 15. Nagbanta si Trump na kapag hindi maisasagawa ito, sinabi niya na all hell will break out. Nang matanong naman siya kung ano ang ibig sabihin niya dito, sinabi ni Trump na malalaman ng Hamas kung ano ang kanyang ibig sabihin sakaling hindi ituloy ang pagpapalaya. Kaugnay niya, naritong bahaging ipinahayag ni United States President Donald Trump. Say Saturday at 12, we want them all back. I'm speaking for myself. Israel can override it. But from myself, Saturday at 12 o'clock, and if they're not here, all hell is going to break out. I would say Ginawa ni Trump ang pahayag sa panayam sa kanya ng mga reporter sa Oval Office matapos niyang nagdaan ang panibagong mga serye ng executive orders. Nilinaw naman ni Trump na nagsasalita siya para sa kanyang sarili at maaring i-override siya ng Israel. Suspesa naman ng presidente ng Estados Unidos na maraming mga bihag ang patay na. Ginawa ni Trump ang pahayag sunod ng babala na ang Hamas ng pagpapahinto ng pagpapalaya sa mga bihag ng walang katiyakan kung hanggang kailan dahil umano sa mga paglabag sa ceasefire deal. Samantala sinabi din ni Trump na posibleng kanyang ipapahinto ang pagbibigay ng tulong sa Jordan at Egypt kung hindi nila tatanggapin ang mga Palestinian refugees na i-relocate mula sa Gaza. Ito ay sa gitna ng plano ng United States President na pag-take over ng Amerika sa Gaza para sa paglilinis dito mula sa mga debris na iniwan ng giyera at muling pagtatayo sa naturang teritoryo. At sa karagdagan pang balita, inanunsyo ng Hamas na kanilang iaantala ang pagpapalaya ng mga bihag nilang Israel. Inakusahan kasi ng militanteng grupo ang Israel na lumabag sa nilalaman ng ceasefire deal. Ilan sa mga akusasyon nila ay ang pag-aantala ng pagbabalik ng mga lumikas sa northern Gaza at ang patuloy na pag-atake ng Israel sa Strip. Itinanggi naman ng Israel at sa halip ay ibinalin sa Hamas ang sisi. Sinabi naman ni Israeli Defense Minister Israel Katz na kanyang pinaghahandaan ang mga sundalo nito para sa posibleng pagsiklab ng kaguluhan. Magugunitang noong Enero nang nagkasundo ang Hamas at Israel sa pagpapalaya ng mga bihag at mga Palestinian inmates kung saan mayroong 4 na bahagi ang ceasefire. Sa huling bahagi ng ceasefire ay ang tuluyang pag-alis ng mga sundalo ng Israel na nakatalaga sa Gaza. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, papalitan itong si Kyrie Irving, si Anthony Davis sa 2025 NBA All-Star Game. Una pong napili itong si Davis na maglaro sa ilalim ng Team Shaq, ngunit hindi ito matutuloy dahil po yan sa mild injury sa kanyang kaliwang hita. Ito ho yung adductor strain. Sina Irving at Anthony Davis ay bago pong magka-teammate matapos na matrade itong si Davis mula sa Lakers papuntang Dallas Mavericks
kapalit ng dating Mavs star na si Luka Doncic. Ito na ang ikasyam na All-Star appearance nitong si Kyrie Irving sa loob po ng kanyang karera sa National Basketball Association. Ngayon pong season, siya ay may average na 24.1 points per game, 4.6 rebounds per game at 4.8 assists per game. Hawak din niya ang impresibong overall shooting percentage na 47.5% at 40.7% mula po sa 3-point range o 3-point line. Sa free throw line, nagagawa nitong si Kyrie Irving na magpasok ng libreng shots gamit po ang 90.1%. Nagawa rin nitong si Irving na makapaglaro sa loob ng 42 games o 42 laro mula yan sa kabuang 53 na laro ng Dallas ngayon pong season. Naganapin ang 2025 All-Star Games sa Pebrero 17. Yan po'y oras sa Pilipinas at magsisilbing host dito ang Chase Center, ang nagsisilbing home court ng Golden State Warriors. Itong isang general na kabilang sa at-large kaugnay sa 2022 drug haul, sumuko na at agad na kapaglagak ng piyansa. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Agad na nakapaglagak ng piyansa matapos sumuko at maaresto sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 ang isang general ng PNP na kabilang sa pinaghahanapan ng otoridad kaugnay yan sa kontrobersyal na 6.7 billion pesos drug haul sa Tondo, Manila noong 2022. Kinilala ang general na ito na si dating PNP Deputy Chief for Operations Lieutenant General Benjamin Santos. Ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director at PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, bandang alas 4:48 ng madaling araw kanina, sumuko si Santos kasunod din ang paglapag ng sinasakyan nitong eroplano sa NAIA mula ibang bansa. Agad itong binasahan ng warrant of arrest ng Criminal Investigation and Detection Group sa pangunguna ni CIDG Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Dumaan naman daw ito sa normal booking procedures at bandang alas 9:12 ng umaga ngayong araw, pinalaya ito sa kustudiya ng CIDG matapos magbigay ng 200,000 na piyansa. Ikaw po ay inaresto namin sa pamamagitan ng kautusan ng pag-aresto para sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022 or RA 9165. Sir, bilang isang akusado, ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman sa Pilipinas. Ikaw ay meron din karapatan na kumuha ng tagapagtanggol na iyong pinili. May karapatan kang pumili ng doktor na mahusay at malaya na magsasagawa ng eksaminasyon pisikal. Sir, naunawaan mo po ba ang inyong karapatan? Sa ngayon, 7 pulis na lang na may warrant of arrest ang pinaghahanap ng otoridad kaugnay pa rin yan sa kontrobersyal na 2022 Shabu Hall. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang po tayong 17 minutes bago po sumapit magkakabombo alauna po ng hapon. Sa iba pang mga police report, iniimbestigahan na ng Philippine National Police Highway Patrol Group ang 3 nilang mga miyembro na nasangkot sa kontrobersyal na EDSA busway incident. Sinabi nitong si Philippine National Police Highway Patrol Group Officer in Charge, Brigadier General Elizer Pepito Mata, ang mga nasangkot ay nasa Administration Holding Office habang nagsasagawa ng investigasyon. Magugulit ang ipinilit po ng Philippine National Police Highway Patrol Group na dumaan doon ho sa EDSA busway habang mayroong escort kung saan ginagamit pa ang pangalan nitong si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil para itigil na ng Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang pagharang sa mga sasakyan na dumadaan sa EDSA busway. Nilinaw naman itong si General Mata na wala silang balak na tanggalin ang mandato ng Department of Transportation na pigilan ng mga sasakyan na lumalabag sa EDSA busway. Positibo ang Department of Labor and Employment na mapapanatili ang employment condition ng mga Pilipino. Ayon kay Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na malaking maitutulong na mga aktibidad na may kaugnayan sa may mga political exercises sa paglikha ng dagdag na hanap buhay. Gayunpaman, binigyan din niya na nakatutok ang Department of Labor and Employment sa mga pangmatagalang plano para sa sektor ng paggawa at employment. Maliban anya sa Philippine Development Plan 2020
2023 to 2028. Nakalatag din ang Labor and Employment Plan ng Department of Labor and Employment na formal na isinama sa trabaho para sa Bayan Plan sa ilalim ng Trabaho para sa Bayan Act. Paliwanag nila Gesma, ang planong ito ay may tatlong bahagi kung saan may isang 3-year, 6-year at 10-year plan na layong tugunan ang mga pagbabago at hamon sa pandaigdigang merkado ng paggawa. Git niya, binabantayan ng ahensya kada taon ang mga umuusbong na trabaho at pagbabago sa industriya upang mabilis na makaangkop, kasama rito ang mga programa para sa kabataan, partikular na ang pagpapalakas ng kanilang employability. Ibinida niya rin ang sunod-sunod na pagbaba ng unemployment rate mula 2022 hanggang 2024. Binanggit din ng kalihim na ang tuloy-tuloy na implementasyon ng mga plano ng Department of Labor and Employment ang susi upang matugunan ang mga hamon at masigurong handa ang mga manggagawang Pilipino sa mga bagong oportunidad sa trabaho. Samantala, nanawagan naman ang Coordinating Council of Private Educational Associations sa Kongreso na muling suriin ang House Bill No. 11213. Ito yung Educational Pathways Act na inaprubahan sa ikatlong pagbasa nitong Enero 28. Ayon sa naturang konseho, ito hong Coordinating Council of Private Educational Association, maaring humina ang kalidad ng edukasyon dahil ginagawang optional ang senior high school at technical vocational program na maaring makaapekto naman sa kinabukasan ng mga estudyante. Binanggit din ng grupo ang mababang performance ng Pilipinas sa global assessment, gaya yan ng Program for International Students Assessment at ang trend sa International Mathematics and Science Study. Kaya't dapat umanong pagtuunan ang kalidad ng edukasyon sa halip na baguhin pa ang sistema. Hinimok nila ang Kongreso na magsagawa ng masusing pag-aaral bago ipatupad ang panukala upang matiyak na magiging epektibo ito. Sa mga oras na to, mga kabombo, mga ka-Sir Nation, dumako na tayo sa mga pag-uulat at tinutukan ng ating mga lalawigan. Itong officer in charge manager ng bus company na dating barangay kapitan at live-in partner nito inambush patay sa Kabakan, Cotabato Province. Ang mga otoridad naman mayroon ng nakikita o natutukoy na persons of interest. May balita dyan ng Bombo Radio Coronadal. May natukoy ng mga persons of interest sa pamamaril patay sa isang OIC manager ng isang bus company na dating barangay captain kasamang kanyang asawa sa kabaan ng Y Junction, Barangay Kayaga, Kabakan, Cotabato. Ito ang kinumpirma ni Police Lieutenant James Warren Kaang, ang tagapagsalita ng Cotabato PNP sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Kinilala ni Kaang ang mga biktima na sina Armando Yaplu, 79 years old, OIC manager ng Mindanao Star Bus Line na dating barangay kapitan ng Barangay Ugalingan at naging ABC president. Samantala, kinilala rin ang kanyang kalibin partner na si Marilyn Lungakit, 62 years old, na parehong residente ng Barangay Ugalingan, Carmen, Cotabato. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, sakay ang mga biktima ng isang kulay abong Toyota Fortuner habang binabaybay ang highway mula Kabakan patungong Carmen, nagbigla na lamang silang pinagbabaril ng mga sospek. Dead on the spot naman si Lou at ang partner nito. Sa paunang investigasyon, lumabas na nakatanggap na umano ng mga banta sa buhay ang OIC manager kaugnay sa kanyang trabaho bago ito pinaslang. Nadamay lamang ang kanyang kalibin partner dahil magkasama sila sa sakyan na mangyari ang pamamaril. Sa karagdagan, may nakuha ng CCTV footage ang mga otoridad ngunit hindi ito malinaw. Gayunpaman, may ilang testigong nakakita sa mga sospek. Sa kasalukuyan, patuloy ang masusing investigasyon ng mga pulis upang matukoy ang mga sospek, madakip ang mga responsable sa krimen at mapanatili ang peace and order sa bayan ng Kabakan. Ang ating kapulisan po, ating kasundaluhan ay ginagawa naman po talaga ang lahat upang magiging safety po tayong lahat at sa mga nanggagaling po sa ibang probinsya na pumapasok ng North Cotabato. Huwag po kayong mag-alala, ang mga pangyayari po ay isolated cases lamang po. Nagkataon lang, kumbaga nagkataon at nagkatagpo sila dito sa area. Ang naging pahayag ni Police Lieutenant James Warren Kaang, ang tagapagsalita ng Cotabato PNP sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mahigit 500 wanted person naman nahuli ng Philippine National Police sa isang buwan operasyon sa Western Visayas. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo.
Umaabot sa 514 na mga wanted persons ang nahuli ng pambansang pulisya sa Western Visayas sa month-long operations nitong Enero ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na sa loob lamang ng isang buwan, nahuli ang 70 mga most wanted persons at 444 na iba pang most wanted persons. Ito ay bungaan niya ng 489 na mga police operations. Sa nasabing bilang, ang Negros Occidental ang nakapagtala ng pinakamaraming naarestong wanted persons na umaabot sa 251 o katumbas ng 48.85% ng kabuang bilang. Pinuri naman ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki ang mga police stations sa buong rehiyon sa matagumpay na operasyon. Tiniyak rin ito na magtuloy-tuloy pa ang pagpapatupad ng law enforcement operations para sa kaligtasan at seguridad ng publiko. Nakahuli po tayo ng 514 wanted persons sa buong Western Visayas for the month of January 2025. Ito po ay bunga ng operations na kinandak ng ating mga different units across the region, kung saan po from 514, 70 po dito ang na-classified natin as most wanted persons. Rest assured na ang ating leadership dito sa Police Regional Office 6 under Police Brigadier General Jack Wangki ay patuloy po na hinahanap ang mga natitira pang wanted persons region para ma-account po natin at maharap po sila sa mga korte na nag-issue ng kanilang warrant of arrest at para mabigyan din po natin ng justisya yung kanilang mga biktima. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Etong ika-39 na taon na kamatayan ni dating Antique Governor Javier inaalala ngayon sa buong Western Visayas at Isla ng Panaya. Kaugnay niya, narito ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kalibo. Inaalala ngayong araw ang ika-39 taon na kamatayan ni dating Antique Governor Evelio Javier na may malaking kontribusyon sa kasaysayan ng bansa. Idiniklarang non-working holiday sa buong rehiyon ng Western Visayas at Isla ng Panay ang Evelio Javier Day upang bigyang halaga ang mga nagawa nito dahil isa siya sa mga itinuring na bayani ng mga Antinyo. Kaugnay nito, inihayag ni Antique Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Mr. Broderick Gayuna Train na may isasagawang simpleng seremonya na sisimulan sa flag raising ceremony. Susundan ng pag-alay ng bulaklak sa kanyang monumento at iba pang aktibidad kung saan bawat taon itong ginaganap sa nasabing lalawigan. Isinalarawan nitong naging buhay ni Javier na kinabibilangan ng siya ang naging pinakabata na gobernador sa edad na 28 anyos at isa sa mga politiko na pinati sa panahon ng martial law sa Pilipinas. Nabatid ng pagpatay kay Javier noong February 11, 1986 ay isa sa mga dahilan kung kaya't naisulong ang People Power Revolution sa bansa. Meron tayong mga aktibidades, flag raising ceremony at pagkatapos noon ay may wreath laying tayo sa monumento ng ating baganihan, mga programa o tagapagsalita sa yung mga tao na nakaranas din o naka-experience buhay ni former Governor Evelio B. Javier. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Karagdagan sa ating sports balita mga kabumbang, Team Philippines itinanghal bilang overall champion sa 2025 Wakeboard and Wake Skate Championship. May update po dyan ng Star FM Manila. Itinanghal ang Team Philippines bilang overall champion sa 2025 IWWF Asia and Oceania Cable Wakeboard and Wake Skate Championship na ginanap sa Clark, Pampanga kung saan nakakuha ang mga ito ng kabuang 19 medals. Naiuwi ni Curly Santiago ang gold medal sa wakeboard under 14 ladies category habang silver medal naman sa wake skate under 18 ladies category. Bronze medal naman ang napanalunan ni James Damance sa wakeboard under 14 men category at top 5 naman si Ryan Alias sa parehong kategorya. Sa eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila sa mga batang atleta,
Ibinahagi nila ang kanilang journey sa sports na wakeboard at wakeskate. Dahil po sa tita ko na pinalaro din po siya, tapos pinatry niya po sa akin. So, dun ko po nagustuhan yung sport. Dahil po sa kaibigan, sinama lang po ako sa wake park. Dahil sa kuya ko po. Dahil po, dun po siya nagtatrabaho. Tapos, nung pinatry po sa akin. May unting kaba lang po, pero maganda po. Ipinarating din nila ang kanilang pasasalamat sa lahat ng tumulong sa kanila para makamit ang tagumpay na ito. Thank you po sa mga sumuporta po sa amin. Kirino, QWC Kiddos, sa mga nag-support government, Dax Kua, and yung parents po namin, families. Thank you po sa support. And sa school din po namin, Kirino General High School. Yun lang po. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Star DJ German Bolero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nakatakdang bumisita sa Ukraine si United States Special Envoy for Ukraine and Russia na si Keith Kellogg sa darating na Pebrero 20. Sinabi ni Andriy Yermak, ang namumuno ng Ukrainian Presidential Office, na inaasahan nilang magiging may magandang resulta ang pagbisita ng US official. Makakapagbigay ang United States official ng komprehensibong impormasyon sa panunupil ng Russia laban sa Ukraine. Itinuturing din ito ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa bagong United Nations o United States Administration para makamit ang tuluyan ng tunay na kapayapaan. Bombo Business News. Sa atin pong business report, mga kabombo, naitala po ng Pilipinas ang pangalawang pinakamabilis na pagdami ho ng mga sasakyan sa Association of Southeast Asian Nations mula Enero hanggang Nobyembre ng nakarang taon. Batay sa Association of Southeast Asian Nation Automotive Federation na meron pong 116,615 na mga units ang nagawa mula ho sa 101,707 na mga units noong 2023. Nanguna naman ang Myanmar na may pagtaas na 83.8% na may mga sasakyang nagawa. Nagtala naman ng pagbaba ang mga unang mga sasakyang nagawa ang bansang Indonesia, ang Thailand at maging ang bansang Vietnam. Habang nakapagbenta naman ang Pilipinas ng hanggang sa 452,209 o halos kalahating milyon ng mga units ng sasakyan, yan po'y sa nakalipas na taong 2024. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pwede po ninyong i-download dyan via Google App Store o Apple App Store. Para po sa mga kababayan po natin sa Luzon area, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station po dyan. After po ng Bombo Network News, meron po silang sariling mga social media pages tulad din po ng Facebook, YouTube at iba pang mga social media pages, mga kabombo. Sa Luzon nga, dyan sa may Northern Luzon, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan para po sa mga kababayan po natin mga Ilocano, ang Bombo Radio Dagupan para ho sa mga Ilocano dyan sa may Ilocos Region, ang Bombo Radio Baguio para ho sa mga Ilocano at mga Igorot dyan sa may bahagi po ng Cordillera, at para ho sa mga Bicolano, ang Bombo Radio Legazpi. At para pa rin sa ating mga listeners and viewers dito sa bahagi ng Luzon, maaari nyo itong matunghayan sa Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawaga, Bombo Radio Vigana, Bombo Radio La Union at Bombo Radio Naga. At sa ating pagtatapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years,
rulers. You have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 230 FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes sa Pebrero 11 tuig 2025. Holiday, wala opisina, wala sang klase. Tangod sa karon sining adlaw aton ginadumdum ang nag-umpisagin o gintunaan sang martial law ang pagluthang patay sa makabig naton isa ka paganihan si Governor Evilio Javier. Sa gihapon ini mo alaga ni mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita o plan baklas ang kumulek kinumpisahan na kadungan sa campaign period sa national candidates. Mga tarpaulin sang mga national candidates nga wala nagasunod sa pagsulundan ginpang kakas. Mga barangay officials sa Takas sa Haro ginsaysay kung paano nila na-rescue ang 4 sa 5 ka mga minor de edad nga nakapalagyo sa balay dalayunan sa distrito sang Lapuz. Samtang ang pamunuan sang City Social Welfare Development Office ginahulat ang eksplanasyon sang in-charge sang balay dalayunan kung paano nakapalagyo ang 5 ka mga minor de edad. Mayor Jerry Treñas nagbando sa mga tao sa balay dalayunan antes sa batunon ang mga children in conflict with law lantaw nanay kung sarangan nila nga bantayan sa sulod sang pasilidad. Samtang sang kunyapan lalawigan ipabalo sa Senate nga may nag-eksister nga provincial ordinance nga nakapangalan sa General Martin Delgado Avenue ang Bangga Dama Santa Barbara San Jose San Miguel kasunod sa pagduso ni Congressman Mike Guriseta nga ipangalan ang dalan sa iya sini nagtaliwan nga may. Samtang tupad balay isang manugpantay isang pantatan sa Banwasang Dumangas laom nga ang biktima ang nagpalupok sa armas. Kag pa via PNP may 2 ka mga person of interest na sa nagluntad nga pagpang-hold up sa fuel tanker sang Mitsakop. Kung madalaguan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Sanday sino nga mga national candidates ini ang wala nagasunod sa pagsulundan sa pagbutang sa mga campaign na paraphernalias sa paggasugod sa campaign period sa national candidates. Standby sa kay Bombo Angel Tan.
Ginatingwaan man naton sa sining mga tinion ang mga incumbent kag former city councilor nga pasabton sa sining pahayag ni former city councilor Plaridel Nava nga mayara sang ginatanyag sini kabaylo sang ila sini nga pagsuportar sa paghatag sang authority nga magsulod sa isa ka joint venture sa kay former city mayor Jen Patrick Mabilog kaupod sa Double Dragon Properties Corporation ining kontrobersyal nga gift project iti sambal ni former city councilor Plaridel Nava sinyati may pagtanyag sakon mo may offer sakon ug aling way ko lang yagin baton during that time sa aton sini nga mga kabombo may mga incumbent subong nga mga city councilor nga napasar ining nasambitan karon iya nga paghatag sang authority sanay alkalde may mga former city councilor man nga nagapapili sa midterm elections nga yara pa sa termino sa itong naprobahan ining nasambitan nga kasugdanan. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon tutukan naton diri sa pagbalayag sa Momo Anay sa check na this time si Momo Angel Tan. Sino ang naka first blood? Bao first blood. Sino ang labing una sining mga campaign paraphernalias ang ginpangkakas sa operation karon sang Iloilo City Comelec? Mga campaign paraphernalia nga wala naga santo sa pagsulundan. Check na si Bombo Angel Tan. Bombo Angel sa report, please go ahead. Nagpatigayon, Bombo Cham, subong adlaw sang oplan na baklas ang City Comelec office sa mga tarpaulin nga napahamtang sa mga public places diri sa bahin sang syudad sang Iloilo sa aton pag-upod man sa caravan sang Comelec office. Nag-umpisa gid diri Bombo Cham sang pagpangkakas nila sa miatubang sang provincial capital kung sa diin miara nga daan sang kung daan yung tarpaulin sang Uswag Ilonggo kaupod si Marjorie Trenyas kag si Mr. Isa Trenyas ang duara sa may waiting shed Blabang Botcham amo na ang pinakaunang nga tarpaulin nga ginkakas. After sinanagdiretso ang grupo ni Mr. Jonathan Saino, Election Officer 2, dito sa bahin sang Haro Plaza. Tikay ang Uswag Ilonggo Party List is national for siya party list na siya. Bot silingon kabahin ini siya subong adlaw. Pero Bombotcham klarohon ta ha, wala pa nagpangbaklas para sa mga local election o kung mga mapadalagan sa local election sa mga tarpaulin sang mga kandidato puros national pa lang subong. Pagkadto sa Miharo Plaza, kit-anda yon ang tarpaulin nanday Senator Amy Marcos kag Miss Camille Villar. Ang nakabutang abi dito Bombotcham nga plastada sa sining mga tarpaulin nila yara tuod sa may designated area kung diin gintaran asang Comelec office. Pero ining kay Amy Marcos, wala sang may nakabutang paid by. Kumbaga, wala sang ibutang sa may sose nila Blabang Botcham nga for accreditation or pag-check yar na bala kung sino nagbayad ng gasto sa sinimang campaign materials. Buot silingon taran dito nga mga tarpaulins niya gin pangkakas. Unlike dire kay Camille Villar iya nga may nakabutang sa idalom kung sino ang nagbayad, ginkakas ang ibang taran-taran nagbili lang gid sang isa. Kay ang recommendation dapat sang Comelec nga kada area kung diin natala na ang pagbutang sa mga tarpaulins, isa lang gid ka tarpaulin nga may ara nga dimension nga 2 by 3 feet gid lamang Bombotcham ang allowed. Other than that, kakson gid sang City Comelec office. Gimpatag diri ni Mr. Saino nga wala na sang balikanay sang mga materyales nila. Bangod Bombotcham, ining mga paglapas nila sa pagsurundan sang Comelec, mahimo ini sila or pwede ni sila mapasakaan sang disqualification case once nga mapamatud-an abi nga ginasugo ini sila kag mismo ang nagapangtakod sila, kumbaga ang Comelec mismo makadakop nga ang nagatakod abi sa mga tarpaulins nila ara sa ilang partido. And then after pangusisa nga tuod gid man nga example be ara sa partido ni Villar nga sila ang nagsugo nga magtakod dira sang
sobra-sobrang mga materyales, pwede ni siya i-ground for disqualification sa may central office ng COMELEC, Bombot Siam. Pamatian tabalang kabahin diri sang nangin statement man ni Mr. Jonathan Saino sang aton may interview. Ang ginahalino sa grounds sang provincial capital, isa lang ang nakuha naton no kay gina-observe man nila ang pagpamuta pro la patakabalo no kay malawig pang panahon sang campaign period. Sa subong gamay aton makita kag ang diri lang sa plaza no nga gin-designate naton nga Comelec Common Postal Area ginpanguwa naton bangod nga nagsubra siya sa isa ka tarpaulin nga ginambal sang layi nga dapat isagid lang ka maximum size of 2 feet by 3 feet ang igabutang sang isa ka kandidato. Ano daw kamo magpa-plaza? Depende no depende ni sa kadamuon sang campaign posters nga labi na gid nga makita naton sa mga hindi designated nga area sang COMELEC. Sir, can you walk us through ang kaina, sir? Ano tong violation sa first guard sa Bonifacio, sir? Oversize, no? Hindi sa lugar nga gina-allowed sang COMELEC. Sir, nga sir naging bilid, sir, bilyar? Isa amo na ginambal naton based sa layi, no? Isa lang ibutang niya. No, isa lang hindi siya magpasubra. Sa isa with maximum size of 2 feet by 3 feet. So bali sir ang poster nga wala sang paid for buy o. Ginpalo yaman ang 2 feet by 3 feet nga prescribed size pero wala nakabutang ang tinaga nga political advertisement paid for or paid for buy nga ngalan sang kandidato do kakason man naton. Anong himuon sir sa mga illegal poster? I-inventory ni nato no based sa size kag kung sino ang nakapag-hit dira nga kandidato kag i-report sa law department sa COMELEC. Ibalik pa ni sa ila sir? Hindi na. Once nakuha na sa COMELEC, considered na siya nga confiscated. Ano mangin salab doon sa mga politiko sir, like for example ni isa lang dapat pero damo ang ginpilit and then ang isa naman niya wala sang this address paid for by. Grounds for disqualification ini no ang aton nga penalty no kung mapamatud-an naton pero subong gagather pa lang kita sang evidence no isupto ni naton kag not only Iloilo City bilog ni nga Pilipinas no nang pagkatapos may ari pa ni siya nga imprisonment kung maano naton nga ang isa bala nga nagtakod ma-quote in the act nga nadakpan sang COMELEC arestaro naton kag may ara siyang imprisonment nga not less than 1 year not more than 6 years nga imprisonment. Mga pila ka bilog sir nga tarpaulin sir ang kinahanglan before ma-disqualify sa kandidato? Wala man nabutang no pro kon eating bon itanan sang COMELEC nga rampant na gid ang pagpamutang niya. I think isa ina ka grounds nga ma-file sa sang disqualification ang National COMELEC sina. Ang nagtapik ang kandidato nga sugo sa iya nga magtakod. Based ina sa aton nga investigation kung ano ang iyang statement dira amo nang aton pagkakwaon. City every plaza may ara kita isa ka COMELEC common poster iya nga portion lang sang plaza. Like this there is Aro Plaza, Rizal Street, no ang aton nga landmark facing Land Bank, no pakadto naman di sa corner sa may Archbishop Palace. Oo. Bombot Siam nabatian sa mga kabombo natin ang kabahin sa nanging statement man ni Mr. Jonathan Saino, Election Assistant 2 sang City COMELEC Office. Kaginilbot nila ang hindi lang diri sa may downtown area, kundi pati man sa distrito sang Molo, pati sa may Mandurriao, pati ang mga dalan Bombot Siam as long as mga national candidate, pati sa may Barrio Obrero, kay na sa may basketball court nila, may tarpaulin man to si Abibinay, ginkakas man na siya. Bombot Siam. Silingon ang mga national candidates pa man lang right now ang ginapangkakas ng mga tarpaulins pero mag-umpisa na ang campaign period para sa local elections. Amo man na pati sa mga tarpaulins sa mga local candidates pangkakson man sa mga public places Bombot Siam basta hindi lang gid magtandog sa iya sang mga private properties sa mga kabombo naton. Alright. Tawag siya ni duwa pa lang ang ginpang-confiscate sang COMELEC? Damo na Bombot Siam, may kagina palang daan sa may Haro Plaza, may ara na. Magluwas sa kay Senator Amy Marcos and Congresswoman Camille Villar. Sino pagid? Ang ki Abibinay pagid sa Barrio Obrero kay na. So tatlo sila? Oo, may ara pagid kay na Bombot Siam, pati man ang sa iya sang Uswag Ilonggo, tong sa may atubang sa Capitol gid. Uswag Ilonggo? Oo.
Gin kakasman? Oo, kay kuan gito yan mo na do oversize gid siya kadaan. Oversize. Oo, dudaan naman do bombot siya mga tarpaulin nila dira sa may tubang Kapitol. Sa may waiting shed dabla yon. Tapos may ara pagid ang iyasang ko na koto sa speaker lang sa bombot siya mo. Dapat sini Bombo Angel magamo sining sitwasyon, dapat ang mga tao sining mga politiko nakaintindi kag nakahangop man bla kay base kung magpinagusto lang sila, hindi man siguro kagustuhan sining mga politiko nga ning Jackson dira ibutang no kunti ba si ila mga tao bla gatinamad man pangpaske lang sa bisan din dati ang nagagwa diyang lain kung sino na diyang itsura kag kung sino ang pangalan dira karon. Ang dito gani kinabombot siya sa may haro ya dugin bilid lang tong frame mo. Ginbilid pa to ang frame sang pero isa pa gyud ka punto di ba lang ginapapilian sini nila sa bahin sa legislative body. Ti ang mga legislator ngani ang iba na aspirants ka mangin legislator mangin senador basta magahimo sang laye ti daw kabalik awot karon iyang silang gahimo laye tapos sila man yang hindi kay sindi o kung nagasupak sang laye or mga pagsulundan. Hindi mayo magamos ni Bombo Angel, di ba? Siyempre, kumbaga, they don't walk their talk bala if ever good man nga amo ng plastada. Pero ti isa mga simple lang nga campaign materials sila bala Bombo Cham nung nagapakita man na nga do wala sila nagapati sa may Comelec Bombo Cham. Gusto? Kag ti amo na ganing hambal man tuod ng hambal nimo nga kung tani, basi ma-orient nila balang ila, mga personnel on the ground, balang nga nagapantakod sa mga tarpaulins. Kaya basi, why sila kabalo nga, amuro na gali kabawal. Kay paglibot natin Bombot Cham, subong nga adlaw, ang mga kawayan ginhimo nga frame, bagong hilagis pa. Tibot silingon nga napreparahan na yan nila eh. Kaya green pa ang kuan, green pa ang kawayan, bago pagil saya. Mag-amo na, ang frame kay na good for 9 to 12 tarpaulins sa isa lang naka-frame. Tapon mo sa 9 to 12 tarpaulins, kakson ang 11 da, ibilin lang ang isa, okay to ginang kibilyar, dubilin pa kay may nakabutang paid by amo ni siya. Pero ang kay Marcos, to kay Nebong Botcham, pati ang frame ninakwat sang Comelec mo. Damo mangguro ila pundo Pero ti amo na hindi lang ni subong asa ni siya nga mag before election ng Malabang Botcham. Pero curious lang ko, di ba hindi na ni pagbalik? Paano ini-dispose? I-dispose ini, tutdan, ano plastada, sini mo Angel? Kay ikon pa nila Botcham, i-account pa nila. I see, okay. Oo, before hindi man kumbaga evidence na siya mo kay pwede siya magamit against sa ila for disqualification. So hindi pa siya dali-dali gid nga mambal nga ihaboy dayon if ever gid man balati kung magpangitay. If ever lang gid maglabot gid man abi sa punto nga may mga disqualification cases na gid man sa ila kandidatura pwede na magamit as an evidence diri sa tagsa ka mga Comelec offices sa bungsod Pilipinas, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel. By the way, Bombo Angel, ito updated ka man sa showbiz abi. Ano ka matuod gin papanas gin man ni Pilmar tong iya sining tato nga tutupor? Kita ako mo to ginto. May nakita ko video sa isa kakwan, Facebook. Ga-scroll ko Bombo Cham. Tapos may nag-post 2 hours ago. Ging patabunan ako noong tato ni Pilmar. Kagapon niya, kagapon? Gapon na. Siyempre, hindi pagpatabunan kay nag-away. Tapos, pwede na atong una-una sa nagwa ang issue. Ging post ng isa ka tattoo studio, ang video nila nga duwa. Ano ganito nga tato to Bombo Angel? 224. Anong butsilingon sang 224 na? Do kan siya mo ang meaning yan, it is about friendship niya tabang botcham do. Langid la Today? Tomorrow? Today, tomorrow, forever. And forever? Tutup. Napili na gilang ka numero. Sus. Mga dapat 156. Mga 156 hindi mga mahamon na bla, nga numero bla. Anyway, protido peaceful na gel, okay na, wala na problema. Ang hambal gani isang kita ko sa iban. Budlay kung may miga ka nga do andi again man kuno Bombo Cham. Budlay kon? May miga ka nga andi again man. Oo. Ayawan ka na advice sayang hindi pagbalikan tong migo ya. Kimbato niya man gyapon. Amo na yang gugma gel mo?
Bisan ano mo na iya ka sa tawo sang kadamaan, sang pamilya mo, malapit sa imo, best friend mo. Sa ila iya mataya, malain siya nga tao, pero sa imo siniya nga mataya, nagakabulag kamisan makakita ka man bangod sa gugma. Kumbaga, gina-ignore mong red flags mo, Cham. Oo eh. Tiki ang kiandiya mo, Cham. Yung pa-erase man ni Pilmar tato, ya? Pero kung ako ya Bombo Angel, insakto ni nga nag-peace be with you sila kadua. Nga. Di makaluluoy mga kabataan. Oo, mga kabataan. Kita mo to sa video, man to ni Pilmar nga, okay na kami tapos ang mga video amo na ang importante sa ng mga kabataan gid. Kumbaga next time dapat mangin sensitive si Pilmar Bombo. Tapos to damo man to naglalapta nga mga meme to kay batok sa kay Pilmar. Meme nga ginapasa saya ni nga sala gali ang ambahanon ni Andrew hambal ko gid. Oh, di ba ang bahano ni Andrew Ingas katsikat sa una, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Oh. Galing galibog ulo ko kung anong si Pilmar. Hindi man law ay si Pilmar. At anon mo ka lang kay halos adlaw-adlaw sa dagat, nag-surf sa imbes nga ito mang buhok, nag-gold na, tapos to amo na adlaw-adlaw ka pa init dati siyempre manog man ang kolor sa imong panit, duag sa imong panit, di ba? Duging compare patukan siya Bombo Cham sa ang bilang island boy kay Ejercito to plato tapos hambal nila nga may chance pa mangbalikanay si Jake kag si Andy kay way pa kuno ko pang delete si Jake sa picture nila na Andy sa Instagram ni Bombo Cham. Ano tiya si Jake? Sino si Jake? Amo ni siyang tatay. Jake, ano nga apelyido ya? Ejercito. Abi ko, Gyllenhaal. Sige Salamat kay Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Pichelier Tan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Thank you so much, Bombo Angel Tan, sa imo sininga mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Sa aton sininga mga kabombo, dapat magagikan ini sa mga kandidato mismo ang pagpalinton sa ila siniiya nga mga tinawo. Kay kabalikawot sini Banwa paminsaron nga ti gapapili ka bilang representative, gapapili ka bilang senador, mga legislator nagahimo sang aton sini nga layi. Tapos sa pagsugod sa unang adlaw sang kampanya, kamo iyang numero 1 man nga nagsupak. Ang iya sini nga mensahe nga ginapalabot karon iya sa mga botante. Pero kasubo nga silang hindi pagbotohon kay managsupak sila ang buhay na mano nga nagsupak sa aton sini nga pagsulundan. Kag kun aton sini iyalan taon Banwa, ining mga pangalan sa mga pinangkakas kag kalabanan sini sa ila or do halos tanan gani nga mga kandidato ang hindi naman iya first timer, hindi newbie. Ang iban siniti sa mga tinaga daw kasubong niya nanigulang na sa politika, nanigulang na sa eleksyon. Pero nga atag sa iya Banwa kamag abot sa campaign period nga may istrikto sini nga ginapatuman nga mga pagsulundan sa gyapon silang nagasupak. Tido ka balik-awot lang tawon sa aton sini nga mga kabumbo. Ganiti dapat sa mga nagabugos ang campaign team sang partikular nga kandidato, insaktuhon nyo man na inyo sini nga mga campaign para pernalya. Kay ang luyag ninyo nga mensahe nga may name recall kamo or base strategy man kay tiya mo na lang hambal sang kadaman, good or bad publicity is still publicity. Santo anay pero subong iya kabalo ng tao distinguish sang sala kag sang eksakto. Base mo pa ni ang halinan sang kapaslawan ninyo sa re-election bid ninyo or base sa inyo sini nga pagpapili sa mas mataas siniya nga posisyon. Di kabay pa
nga why man sang dumili gid kunti mayara lamang sang regulasyon nga dapat ninyo sundon. Kag siguro sabahin iya sang COMELEC, it's about time nga ti daw kasubong iya hindi man kamo paghimuon sini iya nga daw mga tarso. Ano namin ko banwa is that nga ti kumay naglapas kag kumay mga balasihan kamo kag sa inyo sini nga pagsulundan sarang ninyo nga makasuhan, sarang ninyo iya nga ma-filean sa complaint for disqualification, then do it. Hindi kay husto lang kamo kag hasta lang kamo inyo iya sa paandam, kagway man sang tupa, kagway man sa may nagakalinabo. Rason nga tinagasagsag ining mga batasan nila. Tiyo, lantawan nyo ba balik to blanay bla bumbo Omel? Isa lang siya kabilog ang nabilin. Tiya makon mo sa dapan mo. Por Diyos por santo. Isa lang siya kabilog. Labi ang pingiban to pinangkakaso. Ano ning takos siya ni man? Nami imuon guro ni kudalas manukan to sang kilala ko mo. Ang mga tarpulin na yun tatugurus kumilik. Iya imuon ko to atop ay. Suswariya kang gusip. Kalabanan sini gayum-yum si Bumbu Amay makita tani pagtapos sa eleksyon, no? Sa mga tricycle nila na imo ni nila trapal. Yadi pa mo babakal pa sila ilaya. Ninyo man pag usike no? Ang inyo sini iyang pundo dira for campaign. Pero kung lang taon naton banwa kung ang pabangkot, sino pundo nila for campaign sa din naghalin gani man? Kung sa ila sini bulsado, hindi man sila guro magpatarasak lamang sang gasto kaga pangbaklason man lang gali mo. Ang iban blabasi kung nagambal sini nga, pamaraki nyo lang dira panapik katarpulin, bayda kung panghunuson kaga pangkakson dira, butangin nyo naman pagkadason nga adlaw. Damo patadiya inog pahimo, damo patay inog bayad sa printing press para nga himo sang liwat ng mga tarpulin sini. Kasi pundo pa na blang gobyerno 25 minutos sa kaligan sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, istoryahan taning 5 ka mga minor de edad nga nakapalagyo sa balay dalayunan kag information tado sila ning involved sa pang hold up. Pero nagkakalarescue na ini sila. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 9 to 15, 2025. Sa sining Biyernes, dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo sa pagselebrar sang Valentine's Day. And while dining, si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda will sing your favorite songs sa concert at the plaza. Valentine's Day edition, magasugod alas 6 ang gabi sa February 14, Biyernes. Sa Sabado, ang Retro Band ang saliwat mangin inyo to sing many of your most loved songs that are largely from the past millennium sa concert at the plaza. Umpisa alas 6 ang gabi sa Pebrero 15, Sabado.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Pebrero 16, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng iban nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sa cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga salampo-sampaw gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaisahanon ka bala sa Valentine's Day? Hindi ka magkabala ka. Pwede ka man nga mangin malipayon bisan nagaisahanon. Likawan ang pressure nga dapat may partner kagid sa sining kahiwatan. Una, get some perspective. Kung ang Valentine's Day nag-remind sa imo sang imo pagka-single, panumduma nga madamo man ang imo kapareho. Makalikaw ka pa sa kagastuhanan dala sang sining selebrasyon. Ikaduha, love your singleness. Panumduma ang benepisyo sang pagka-single halin sa wala ka sang kaagaw sa remote control, tubtub sa pagpagusto mo sang kalimpyo o kahigko sang imo kwarto. Kung gina-question ang imo pagka-single sa Valentine's Day, sabta lang nga gusto mo ang imo pagka-single tungod makapili kag makapagusto ka sa imo desisyon sa kabuhi. Ikatatlo, be happy within yourself regardless of your relationship status. Imbes magkasubo sa Valentine's Day, i-celebrate ang imo kabakod kag mga nalabot bilang individual. Tao nga wala nagakinahanglan sang karelasyon, agud mangin mapinuslanon kag malipayon. Ikaapat, avoid being swept away by the tide. Hindi magdali tungod lang ang iban, may ara na. Base sa ulihi, hinulsulan mo man ang imo desisyon. Panumduma, diapers are not romantic. Ang mga gabi nga wala ka sang tulog are not romantic. Hindi magdali kung hindi ka pahanda nga mag-commit, kay base sa ulihi, tunaan lang ini sang pagbulagay. Ikalima, consider the day after Valentine's Day. Pagkatapos ng Valentine's Day, halos tanan ang wala na nagahatag sang balor sa mga tao nga nagamatter sa aton kabuhi. Kabigo naton ang Valentine's Day nga pahanumdum sa aton, agud tagaan balor kag ipabatsyag sa mga tao sa palibot naton kung ano sila kaimportante kag ano naton sila kapalangga. Ini nga pahanumdum nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan.
Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic. 2 minutos na kaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Peter Jan Nabayeska. I-check naton ining balita may kantanan sa pag-rescue sang mga barangay official sang Takasaro sa 4 sa 5 ka mga minor de edad nga nakapalagyo sa balay dalayunan sa distrito iya sang Lapos. Ang City Social Welfare Development Office ginahulat man ang explanation diri sa in charge sa balay dalayunan kung paano nakapalagyo ang 5 ka mga minor de edad. Pero ang alkalde nagambal nga lang taon nyo danay kung makasarang ka mo magbantay sinang mga minor de edad dira nga ginadala sa balay dalayunan antes ka mo magpangbaton. Kaya mas hindi nyo makaparan kag magpralagyo. Nagro problema ta pa? Bombo PJB Master sa report, please go ahead. Rana karon sa pag-inakop Bombo Trump no ang ining 4 tanan ka mga minor de edad sa may Children's and Women's Protection Desk dara sa may Police Station 1 matapos tariga ginaton over diri sa mga barangay opisyal sa barangay Takas sa distrito sa Ngaro. Uga panguna gid si Kap Joseph Coral ang punong barangay dira sa barangay Takasaro upod sa iyat sini mga tanod kag recent time ti ang ibang mga kagawad man kag ang mga pumuluyo mismo nga amo siya ang nag-feed iya kay Kapitan Joseph Coral na may ara sang presensya sang mga kabataan dira sa may telecom compound bala sa may barangay Takas sa may distrito sa Ngaro. Sa tong Domingo sa aga, walti na doduaan diri Bombo Champ nga nagpalagyo ini sila sang Domingo iya sang gabi. Ang ining 5 tanan ka mga minor de edad, walti sa sining 5 ka minor de edad kun madumduman, ang isa diri nga nakaupod sa 5, amoy tong upod to bla sa tong tricycle bla Bombo Champ nga ginlutang to sa may area dira sa nga Industrial Pilar Mulo bla dira sa may area gid sang sa may Industrial Pilar atong kasakay sa tricycle na kusubinti patay tong alinuthang pagkatapos ini minor de edad amo siya ang naggiya sa sining biktima na nakalagbot dira alin dito sa may area sang barangay Kalumpang sa may distrito iya sa Mulo. Tapos ini siya kay minor custody ina dira sa may barangay kon sa dalayunan sa may baryo Obrero sa distrito sang Lapos. Pero ang area sa base sa pagpananaw sa paghibalo naton bago ining dalayunan bago ining ang mga pasilidad dira Bombo Champ kag ang structure ko ng building niya ang baguman kag recent time ang daw nag-budget sila di ang atong gid nga city government pagkatapos pang saylo dito ang ining ginapang-detain nga mga minor for safekeeping man para ini sila iya ang rehab ini sila dira sa may barangay Dalayunan sa may baryo Obrero sa may distrito sa Lapos. So base sa pagparalawsaw naton kay kang hapon base sa pag-check nato dito hindi na magpasulod diri ang
security guard sa may kami advice dara sa in charge mismo nga hindi na pwede iya makapasulod sa makatapos sa media. Kagway sing may makasabat kuno sa kung ano nga mga palamangkutanon dira sa kung paano nakapalagyo, pero nakitaan pa nato dito may mga tawo iya bla Bombo Champ ka daw mga amo siya nagkayo. Dito kag nagpamangkot kita nga moto ang nagapang kayo sa lugar nga kung sa diin tigit pang amat-amat tila pangguba sa tong gabi, hindi pa na matumod diri kung gin amat-amat tila sa previous nga mga inadlaw hasta nga kuha ako nakahimo sila sa kalagyan kag nakapalagyo ang ining lima diri. Pagkatapos base sa pag-check naton diri kapag sisa man naton diri sa punong barangay kay ang pulis diri sa Maya Station 8 sa Barrio Obrero, so napaginwala man nga do hindi sila iya makasabat kay bangod nga tiya na sang custody sa Police Station 1 kaya ang basihan nila nga kung paano naton pero sa Police Station 1 kay may ara iya sa natabo kapag pang-hold up. Hindi pa naton diri matumod kay ang base sa pag-check naton dito sa may Police Station 1 sa kaya Police Police Lieutenant Tronilo Trabuco ang Chief of Police na di do masako-sako siya kahapon nga adlaw. So duway pa sa chimpo nga makatubang aramang presensya kahapon sa pag wa naton iya sa reaksyon kung kamusta na ang mga minor de edad, pero base sa pag-check naton dito ara nitong presensya sang ila sining nga mga ginikanan, mga partidos nila sa sining apat iya ka mga nagkaladakpan. May isa pa diri nga at large base diri sa pag-check naton sa pinakalites nga update iya sa karon diri Bombo Champ. So base sa pag-check man ang natabo sa na diri din paningwaan gingin coordinate nila direkta sa Station 8 dira sa Barrio Obrero sang in charge dira kay ang tawo nga ara dira sa dalayunan Bombo Champ ara iya sa presensya sang mga house parents bla luwas iya sa mga social worker naton dira. So may ara iya nga mga bayan nga napag-assignment dira nga mo ni ang nag-serving nga house parents sa sining mga kabataan. Tapos may ara man nga jail guard nga sa iya sa BDNP bala. Pagkatapos may ara man iya sa presensya sang blue guard o security guard nga mo siya nagabantay dira. Pero hindi na ito matumod kung ang gwardiya isa lang iya kung ari sa within sa entrance lang bala. Tapos ang gabantay dito sa pasilidad iya sa sining minor de edad. Amo yung mga house parents nila o kuning mga assign nga BJNP dira nga mo siya ang pasiguro nga hindi makapalagyo ang ining mga minor kapamangkot supong sa kung paano iya nakapalagyo ini sila. Pero kay bangot man sa kapisan kag dalayawon nga mga lihok iya sang barangay kadisantente sa mayuman nga pagsalig sa mapungluyo dito. So dito kag nakabaton sa information nga may nakapalagyo, bala mo ang ining duwa base dito sa pag-check nato kay Kapitan Joseph Coral, may duwa dito nga una iya nga natang detain dito sa may dalayunan pero hindi matungod kung sano nga mga inadlaw nakagawa o kunabulanan sila. Tapos dito ni sila igapauli sa may barangay Takasaro atong duwa. Pero kay bangod nga nag-upot sila sa Banaliligad sining lima, gamit pinang samahan na dira sa sulod sila bala. Hasta pagpalagyo iya sang sining lima, diri Bombo Champ, dito na kag may nakakontak sila dito sa tong duwa kung nga una nakagawa, dito ini sila iya nagtiner. Pero hindi pa natumod di kap kay base sa pag-check dito sa lugar sa nga ining balay nga ginatinira nila, way na iya sang tawo. Dito sa lugar sa pagkadakop sa sining una isa, pagkatapos ang ining duwa ang natigayon pag iti madakpan samtang nagalakat-lakat sila. Ang isa dito kag subong sige pa ang pagpalita diri sa aton siri nga mga kapulisan. Ang pamangkot pagguwa kuno nila to nakatigayon pa iya hindi sila iya makakommit sa papanghold up. Ang panang-confirm naton kung ang pag-hold up nga gin-commit nila dira sa area sa Mulilone amo tong ground sang tong isa or duwa sa sining lima sa kung paano nga ini sila iya ang detain o kung bala ang pagpalagyo nila dire ang muto pag-commit nila nga papanghold up dira sa may area sang Mulilone antes sila dire madakpan Bombo Champ. Sa kabayang plano si Kapitan Joseph Coral sang barangay Takas sa distrito sang Haro, Bombo Champ sang aton diri mapakigangutan
diri sa may Bombo Radio. Di kayo, meron info sa ako ng mga pagbuyo ko na magpot ko na yaragid man nga nakapalagyo sa may ito sa balay dalayunan nga mga kabataan. Di nanawag ko gila yun sa DSWD, kita-concern ko kung ano ka matuod. Di kumpirmado nga may arak. Siling ko, ang mga kabataan, ari di subukan sa barangay, may informasyon na pumuluyo, ari di sila. Siling ko, pila ka bilog ang nanon nila 5. Kaya muna bali, insigida, nagpadala sila sa nag-coordinate sila sa pulis na may mga damo, mga intel, mga civilian. Hasta tanod ko, hasta barangay official ko, nagulag na bali pagwaya, may naging po ng sakuhan sa pumuluyo na ang isa ara na galakat. Galakat nga makadto sa Tianggi. Iyabayo, jacket sa brown, nga mo na isa. Pagkadto namon si Ria, na intercept namon doon ng isa intercept namon sa isa, kagdik kami ko rin sa balay nga kung sabihin na tudlo. Ang akong pumuluyo, nga ara na sila nga 5, ang 4. Kabot namon, wala na sila. Ang 4? Ang tatlo ay na to? Hindi, kay 5 na sila mo, 5. 4 ay nagali to? Ang 4, wala na. Ang tanan, gawa nga mga balay to, hindi pang pang sisa kay ang ambal nila, ara, natabo, wala na. Libot naman sa Granidos, may naging po, may nakalabay. Pagkanto sa San Isidro. Karon ako naman niya, nagtawag man sa kagawad ko, kaya mga tanod ko, galibot na mo, hasta mga pulis. Kaya ako naman niya naglibot ko, alin di sa takas, pagkanto to San Isidro, pagkanto to sa bago, ito lang karsada. May karsada, ito bago mo, pagkanto, ito sakop na kasang San Isidro. Nasugatan ko ang ang 2. Ang 2? Ikaw nakasugatan? Ang 2. Nasugatan ko, sila ko, next, daw kamoto ang nagpalalagyo sa Anwar. Sinya, wala sila. Hindi ko sakala ka mo sa pick-up. Pinasaka mo. Patay ko sa pulis kun kamo. Nakarga to. Karon, dugay-dugay, ara naman, naglinag sila naman sa piyak. Bali ang tatlo, dra na dakpan sa may siguro, isa, rana sa may Telecom. Kaya tatay sa nag-coordinate mo. Ang tatay sa isang nga bata ka nagpalagyo, nag-coordinate. Bali na dakpan ng isa sa may sa may Telecom, Barangay Quintinsalas. Ang 2 dito pa sa may San Isidro. Bot sa mga galikat, pagod sa aktibo nga paghatag information sa pamuluyo mo na dakpan ang mga kabataan ng 4 ni. Kung wala sila katag sa informasyon sa akon, wala gid idea nga aton nga mga kapulisan kung din pa sila kay isang kagabi lang sila nalagyo mo. Gabi sa mga oras nga nalagyo sila? Wala lang ko idea kay balan mo igo nga nagpabalo lang sila. Kagaho na mo daw alas 6 siguro. Sila nagtatawag sa akon nga kap niya may kumpirmaradi kung may nakapalagyo gid man nga mga kabataan nalin sa may sa may balay dalayunan. Kaya nanawag ko gila yun sa kay Sir George. Then pa-confirm ni Sir George Miara. So yun ko pila ka bilog, sir. Nga 5. Yun ko kumpirmado, sir. Arid sila sa akong barangay. 5 sila. Kaya mo to yun nga, singko, tayo padala na lang mo di trupa. Kaya kung kurdonon tayo, para hindi na sila kapalagyo. Sino nga balay na tiniran na dakap? Dito na to na yun. Daw, mo itong may gista na dito sa balay nga gintinira nila. Kaya kagad lang sila nakagwa. So nagtinir sila sa balay dito. Pero may tao man ang balay?
Daw hindi ko sigurado kung may tao to kung wala. Pero pag sulod namon, nga ginano namon ang balay, wala tao. Pero ang sa lima nga nila nakapalagyo ay sing may taga-barangay Takas na? Kaya nabaluan ko may duwa nga nakagwa nga taga-Takas nga daw medyo na priso naman sila pero daw na ano sila na nakagwa na sila ya. Pero sila siguro nakaupo din sila dito basig sa balay dalayunan. Amo na nga naibaluan nila nga basig pagkagwa nila may plano sila sila madritso. Bali ang una nakagwa to ya kung amo kilala san ulihin ng lima nga nagpalagyo amo to nga dito sila nagdikta kilalahay sila to sang duwada ka mo. Base kay base na nakaupo sila dito sa balay dalayunan. Kay pagka sila nga malagyo, plano nila sila madritso kay kilala nila mo. Mati kung may ginpangod ato ni sila kat, antes makapagadto sa Takas. Siguro ang pulis na lang kay may video man nga aton nga kapulisan. No, so no sa ila video nga do may ginapit sila sa may Domoliloni. Nga daw may gin-ordaps lang babae ko batik ko to nagaguyod sang ido. Dason ginano nila cellphone to o gawin takabalo kung ano. Kaya muna ang pagkakuha di sila dito sila gidala sa Pitiwan. I see. So bot silingon gali nga gin antes sila magkaturo sa may Takas, guro ti maginundapas la di. Kaya mo pagkapalagyo nila sa may sa may sa nobla ilang naging balay dalayunan kaya siguro wala takabalo kung galinakat sila o kung ano nagyan nila gurong babae ito kaya mo na guro kaya sila na pamangko sila gani nangulda pa mo nga wala pero kung may CCTV footage nga na sila nakuhaan. Pero white armas kap no pagka dako po sila may mga na-recover armas sila pagkuha mo sa duwa? Wala gid armas wala. Kaya siguro ko man gani kay 5 ba si may armas la. 5 kisahan na lang kay budlay na karon. Pero wala armas. Sumunod kang Sir Dr. Andre si Cap Joseph Morales sa pagdetalye niya sa kung paano na-rescue ni o kung nakalabakpan ng mga kabataan sa iya sining barangay sa may distrito iya sa Haro sa may barangay Takas sulong pwede para pamadetalye dahil sa kung paano iya nakaparadyo anong ginimo sa sining mga kabataan anong ila silang gipanggamit kagin pang bungkal o ay sa pader ginusbok ilang kung may gintang nagari sila nga mga kabilya sa ila sila nga mga ginatang sila ginatang custody ang ining mga kabataan so hindi pa madetalye kaya hindi pa makahatang sa statement rin charge kasi mga sila base rin sa pagpalalaw sa rapon ay hindi sa magpasulod no sa barangay Dalayunan kung sa may balay Dalayunan sa may barangay Barrio Obrero sa distrito sa Lapos kalapit rin sa may Station 8 yun pagkikangutan naton diraan mga pulis naton pero hindi ba sila makasabat kay silingki ara na naton dira sa Station 1 palabot sa Station 1 so hindi mo nakadetalye ang pulis kung bala kung ano nakumbiter nila na mga krimen aside sa pagpalagyo sa balay dalayunan sa kung paano sila nakapatinayon iya nakapatamuld after iya sa lugar sa karon so ang ginta naton diri sa pagpahayag ang accessibility naton na head race man natin sa Hilugo sa kung ano ang disposisyon sa sila kabataan kung bala na nakahatag na sa detalye o kung explanation bala ang insights nila sa daluinan sa operasyon ang ginahulat sa karon pero ang atat ara na sa custody sa police naton kag ang presensya sa mga guardian o kung gilikanan nila ang araman tapos may gin-assign niya sa social worker dito nga magbantay aside sa police naton sa siling apat iya ka mga nakatalagyo. Ang isa subong based sa pinakalita sa pag-check naton
So sige pa negosasyon diri kapapalita sa iya lamang nga sa gapon iya ma-rescue o kung mag-surrender na ang isa diri sa 5 ka mga nagpalagyo dira Bombotsam. Sa kabayan nila no, sa dugang papayag si Ma'am Teresa Hilugo sa SWPO sa mga panimutan na ito Bombotsam. Ni Ma'am Rosel. Ni Ma'am Rosel? Oo. Si Ma'am Rosel naman sa dalinan, ma'am, no? Sa baryo? Oo, siya na ang center head. Center head. Paano ma'am nagapalagyo? May information ka, Ma'am Tire? Ano lang kayo may gumba silang part sa center. Sa pader nag-agi? Oo. Oo. So, malilima tarang kagabataan, ma'am? Oo. Oo. So, paano way matalupangdan? What may gabantayaw? Ha? What may gabantay sila daw? May security guard, may kwan, may BCMP, may house parents. Dali kayo ay na sila katulog siguro ka. Ritoki dahil. So kung mo may portion sang pader, puto bag umang facilities, kaya yung kantuan ko to, di ba na bag una da? Gani. Paano nga ano pa nila, no? May mga abilidad man. Oo. Pero ano mga plano yun ni ma'am sa ila? Sa kay sa 5 daw, 4 to nadakpan, ano matabo sini? May isa pa, may plan man ang aton nga kwan na center head para dira. So, gina-consulta lang natin sa aton man na legal. So, so bong tiway pat explanation ang head dira, ma'am, kung paano nga nakapalagyo pa. Nahulat pa explanation niya. Okay. Ma-realize kita sa advisement. So ano plano sa 4 ning nadakpan kag sa tong isa to napangita pa tong isa ang 4 yan ano plano sa ni ma'am? Sila magbalik man pero may mga quality. May mga pulisiya na dapat nga i-impose. Para nga mapasiguro kaysa nagligad doon may nakapalagyo man to no? Do pila na ka business ni. So at si ma'am Master? So si Ma'am Teresa Hilugo, so ma'am subong ang pinaka-later, subong Bombotsam kaliwat naman na palagyuhan kaya ang ining barangay Dalinan sa mga minority edad na inidra sila ginapang rehab o kung ginapang security sa may Balay Dalinan dira sa may Barrio Obrero sa may distrito sa Lapos, Bombotsam. Alright. Well, tinadalo ito nga po na report para sa pagpangalagan sa Bombo Ray Sugto, inaglaman sa Bombo PJP para sa the number 1 ang most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, hasta radio, Bombo. Salamat kida Bombo Peter Jan na Bayeska. Daw ay gigitakwaan sang informasyon kung anong plastada ni karon kagonong disposisyon sining mga bataan pero ti ara kuno sa police station number 1 nga ini silang nakustodiya. Kaya dito sila nakakomiter sa krimen. Ang krimen nga nakomiter nilang pagpang-hold up. Nagliligid pa ito ganing babae ito. Pag-hold up sini nila. Sus Maria Kaguse. Pamakon muna mga minor de edad. Mayara na sang mentalidad nga maghimo sang krimen. Sa aton sini nga mga kabumbo. Now, ang pamangkot paano sila nakagwa? Sa Balay Dalayunan. Kaya ti kumplito man bla. May house parent, may in-charge, may job hire, may security guard, may jail guard pa. Ay lilintukin siya oo. Ano ni mga tao da sa may Balay Dalayunan? Sa Laguron? Mga ano kamuda? Mga sa Laguron kamuda? Hindi sila magpasulod. Ano ni Balay Dalayunan? Private property na eh? Hindi sila magpasulod kiti base karon ko makita to sa mumuradyo nga may mga guba gid man to abi. Ti nagapakita lamang sang pagkawalay pulos sang mga tao nga ginaswelduhan sang city government para iya nga magbantay ka magtungod sa responsibilidad trabaho kung tani nila eh. Amo na lang sina pinakamalipot nga punto sa nadra nga pulong kay total overtime naman ko, no? Sa aton sila makapumula lang pinakalipot nila. Hindi sila magpasulod. No, ginadumilian nga magsulod ng media ang Bombo Radio sa Balay Dalayunan pero nasiplatan ni Bombo PJB nga may ginakayo ko no ti nagabalman si Ma'am Teresa Hilugo nga may guba giman to ti ang guba na kasano pa na pinakayo nyo lang kay nakapalagyo ng 5 ka mga minor de edad nga nang hold up
Ilan to nga balaw? May mga house parent, may job hire, may security guard, may jail guard pagid ko no. Tapos why like balo, may 5 na galing nga nakapalagyo? Sa nakapalagyo to nag-ano sila? Anong inimo nila? Dawayim lang gani guro sa bungog nila eh. Nga man, nga nakambakit ang away sa bungog nila. Di nakalalabot pa ganito yan sa haro. Sa Lapos sila nalagyo, klabot pa sila sa haro. Hapit sila na sa may city proper area kag mang hold up. Oh? Tikunti, ang mga tao nga nakatuka dira sa balay layunan sa city government, mga salaguron. Ginaswelduhan lang pero way nagatungod sa ila trabaho. Kay kung ginatungda nila sini nga trabaho, ay kung tani nakapalagyo, pagkakita pa lang to nila nga may mga glitik, guba, bali, nga posible agyan, kung titani ginimo sa to nila. Oh? Pangita sila sa pagi, nag-ubla sila sa report para matagan sa nagakigong igtulupangod. Oh. So nagligad to ti ang mga busyo dira sa balay layunan do kasubong yung nga prisuhan busyo. Oh, may ginsakit man to sila? Kagin maltratar? Kag may gin-assault sexual? Tapos subong palagyuan naman? Ti sa mga nag-obra dira sa balay dalon, way kamo mahuya, kanami isang koloro, presentable. Bag-o. May silyo sa city government ng may ngalan, balay dalayunan, duag asol. Tapos sa mga tao galida, ginasagod lang yan, sa laguron lang yan gali. Amo ni sila kon sa mga Tagalog pa masami balaga pamangkot, ano ulam? Oh. Di ba? Patihan mo na lang mo mobile. Oh. Mga kabataan dyan, galaw-galaw din. Huwag lang puro, ano ulam? Oh. Amo na kunong ano mo, masami isang mga tao nga sila guron. Ano ulam? Oh. Tidiriya, speaking of numbers, kung may mga 224, may kung ano pa kita, 144, oh. Ano niyang mga nagatrabaho dira sa may balay dalayunan, ang favorite number nyo, 1530? Sus Maria, kagusip po. Kung ang kilala ko pa si niya, Noy, confirm man ko kay Samos, kung aman, Noyaw, muna bla, ang dugo na lang kulang magwa sa lawas mo. No? Pero kung isa ka dugo gini, sang trabaho, tapos bunon ka pagid sang taas-taas ini nga do halos kada hulag mo, bisan imo gani sini iya nga pasungaw da kung kaisa. Hindi lang nga kaisa, may tax pa mo. Tapos may mga tao iya nga nagatrabaho sa gobyerno. City government for that matter, for example, dira sa may balay dalayunan ng mga house parent, job hire, blue guard, security guard, jail guard. Ngati, ang ila siniya ginabantayan, 1530, imbes kay ang mga children in conflict with law or children in conflict with the law. Tilang tawan na bla, bangod sa kapabayaan nyo, sa aton sini nga mga kauturan, nakapanguld up sila, nakahimo, pagid sila sa another crime.
Maayo lang gani kay mabaka sa mga opisyalis sa barangay takas haro na monitor sila kagaway sila ginuntatan mientras tanto yang nadakpan ini sila kagagin pang pakustodi sa aton kapulisan. Tingin kantuan man ni Bumbo PJB ang lapos sa District Police Station. Police Station 8. Kag namangkot kung ano plastada, hindi mas lang kuno kambal. Ay, hindi kambal nga away. Ganyan may namas kaanaan nga Police Station 8. Hindi taman guro mabaso la Police Station 8 kay base why man nag-report ang salaguron nga house parent, ang salaguron nga jabahir, or bata ni malagi sugo man lang nila tong security guard or ang jail guard na nga nag-duty. Nga pablater kamo to sa Police Station 8 nga may nakapalagyo diri nga 5 ka mga minor de edad. Kag pangitaon tayo ni sila. Tinuway man? Oh? Sa aton sino makabumbo? Hindi ko na damo pa ko tani isang inugtubong diri sa kaso nga ni Proti. Ano nyo nabi kay hindi lang nga medyo overtime lagi kuya katama standby na kamo sa kapo lamang program. Iba naton nga mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban sini nga manusang public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapo lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Isumabot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakadram Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ora! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 9 to 15, 2025. Sa sining nga Biyernes, dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo sa pagselebrar sang Valentine's Day. And while dining, si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang nga banda will sing your favorite songs sa concert at the plaza. Valentine's Day Edition, magasugod alas 6 ang gabi sa February 14, Biyernes. Sa Sabado, ang Retro Band ang saliwat mangin inyo to sing many of your most loved songs that are largely from the past millennium sa concert at the plaza. Umpisa alas 6 ang gabi sa Pebrero 15, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 16, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member
magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, mayong hapon gid sa inyo mga kabombo. Hello, this is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. It's a beautiful day para sa aton subong, the 11th of February 2025, getting nearer sa aton nga ginalook forward gid kay ginakalangkagan sa tanan ang election day. Check naton how many days to go before election day. Sirado 90 dias bag-o kita magkadto sa mga voting centers para nga mag-cast ang aton nga mga boto. Ganitanan kita ha. On election day, dapat we go out and cast our votes. Let our votes be heard and be counted. Alas 2:20 ang aton nga oras sa mga may istorya dira. Salamat gid sa inyo pagpadala diri and to those nga luyag man nga mag-share kung paano. Very simple lang gid. Just take the time to sit down and then write your stories. Kung may mga gadgets, pwede gid i-computerize sa mga istorya. And then you email ang inyong mga stories. And today, or these days, being the love month, February kita, sa Saturday or sa Friday, it's already Valentine's Day. So, mag-enjoy kita sa mga manami gid ng mga love stories nagikan sa inyo. So, share with us your beautiful love stories. You can email ang inyong mga love stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon isulat and then ipadala lang sa Kahapon Lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga bag-ubog tao lang dira naka-power nap na good morning. Sa mga wala nagtulog, good afternoon. Smile, smile gyapon ano, ready na nga magpangape and be energized. This is Tita Regine. Here's our song for you sa sininga hapon from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts. Goodbye. Welcome sa KLP. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you
till the end. For times change to turn the rims, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry, never cry. Just kiss broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Someday, somewhere, we're going to meet that perfect person para sa aton. So kiss broken hearts goodbye. Be positive. 25 minutes after 2 o'clock. Sige, ma-enjoy na kita sa mga love stories, kag-iban pa nga mga istorya naging share diri sa kahapon lamang program. Welcome sa aton nga pala tuntunan sa mga bago nag-join. Salamat, gid. Ari naman may follow-up story si Black Widow sang Pavia sa love story nga igin share sa aton the past few days. Dear Tita Regine. Good afternoon sa tanan, kag ilabinigid sa imo, Tita Regine. Sugpunan ko nga akong sulat about sa akon ex, kay minalipatan ako nga pahina o page sang akon nga huna-huna. Forgetfulness, sign of aging, or preoccupied mind lang. Nakatawag siya sadto sa akon, nga gapangita ko kwarta, agod nga ibakal ko bulong. Ga-duty pa ako sadto sa hospital. Nakuya gid ko kay mapadala siya 2K sa akon. Kay wala man ko nangayo. Habal ko wala ako iilis na sa imo, hindi lang ko pagpadali.
Don't bother yourself. Pero nagpadala gid siya. Kag pagkuha ko, nakatulo gid ang luha ko. Kay need ko gid man katama ang kwarta. Pero kay ang last namon nga tawganay, nga ginabalaan ko siya nga wala ka lang kabalo. Kasitwasyon ko diri sa Iloilo. Tama ka miserable ang naagyan ko, kag pigado ako di. Dumdum ko kay ginbayaan ko da ang problema ko sa akon bana, maging okay na ako diri. Pero wala gid ko nagdumdum. Nga left and right, front and back nga igo sa akon ka problema. May alati pa nun ako nga bata. Balati anon, nga hindi ko pwede pamayan. Kag sulod gwa obra namon sa 3 ka hospital sang Iloilo. Sabat siya, at ipanon niya kuno, kay palangga niya ako. Basi hindi mo masarangan, hambal ko, kay hindi mo anak. Kag isa pa, hindi ko gusto nga maagyan mo ang magsakripisyo para sa amon. Madalahig ka di. May mga edad na kita. Base ano pa matabo diri sa imo sa Iloilo, mabasulan ako sa mga anak mo. Kag base, makabati ko malain ni istorya sa side mo about sa amon ka anak ko, hindi ko ina mabaton. Enjoy na lang ikaw da sa mga apo mo pagkabataan. Hambal ko sa iya. Nag-insist pagid siya nga mga sawag siya sa akon. So mo to, nag-decide ako, Tita Regine, gin-block ko ang cellphone number niya. Pero sa nabalitaan ko, napatay siya. Kagamo to, gin-stalk ko FB ka iya anak. Kag didto, nakita ko pag masakit niya. Kag-ara na siya sa sulod sang lungon, nahaya na. After that, do ginaaningal ko tingog niya. Kung sa Tagalog pa, nagluksa man ako. Kag pila ka nights, di ko mapakali. Daw di ko katulog mayad, Tita Regine. Kag naghibi man ako. Ginbaton ko nga we are not meant for each other. Plano ko, kung makapuli ko, masindi ko kandila sa iya. Kay didto man siya ginlubong sa amon barangay. Upod sila sang iya nga wife. Sa patio, nga ginlubngan man sang ako nga bana. Pag dinagyang subong lang, nagbakasyon diri sa Iloilo, mga hinablos ni ex sa pakaisa, kagpulo sila tanan from Mindanao, mga seniors naman kalabanan. Gin-chat nila ako, Tita Regine, nga makitanay kami, kay ari sila sa Iloilo, pero wala ako nagpakita sa ila. Nahuya ako. Sa cousin nila sila nagstay diri. Nakabilive sila diri sa Iloilo, kay ti-improve na gid kuno, kag enjoy gid sila kalagaw diri. So after dinagyang, sa Boracay naman sila, kag fiesta sa Haro. Hasta na lang diri, Tita Regine, salamat sa pagbasa mo sa akong nga sulat. Hanggang sa muli, God bless sa imo tita and more power sa KLP. Truly yours, Black Widow. Well, mga regrets sa aton kabuhi, no, nga ti dapat utdon na naton ina because it's not good. Nga we're living a life full of regrets. Well, anyway, let's learn from the lessons nga ginbilin sa aton that anytime, no, that we want to say I love you, that we want to say I want to hold your hands and I want to hug you, we do that. Hindi na kita pangduha-duha, kaya hindi na kita, no? Magsiling, ay, kung tawhay na lang ko, ay, kung may tiyempo na lang ko. So, seize the moment, seize the day, kumbaga. But anyway, that is something nga decide mo, nga ti siling mo, hindi ka sa iya, because hindi mo luyag, nga ti maulamid pa siya sa kabudlay. Sang imo nga pagpangabuhi diri, that is something, again, desisyonan mo. So, now that he was gone, daw, may mga regrets lang ikaw. But siguro, you have to face, no, yourself, and kinahanglan, you have to be also loving to yourself. Hindi man pagpatami ang imo nga kaugalingon, comfort yourself, and at the same time, tell yourself nga,
it's time to move forward. Kiti, tapos na ato, na-desisyonan mo na, kung may mga regrets ka, tapos na. And be positive in doing things every day of your life and learn so much from those things, no? Nga imo nga ginagyan. I am sure nga ang tanan nga ato, we might consider them mga failures naton, but those are actually opportunities for us to grow as a person. And next time around, if we face the same situations, I know we are wiser. We would be wiser. So salamat kid sa imo, Black Widow, for the follow-up story regarding sa imo nga ex. 32 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita with more beautiful stories diri sa Kahapon Lamang program with Tita Regine. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos.
Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Mabadsaga na ang Valentine's Day sa palibot. Ining tuigan nga kiwatan ang ginabugusan sa mga regalo, bulak, dinner reservations kag mga tsokolate. Apang may mga pamaagiman nga mapabadsag ang paghigugma luwas sa material nga mga bagay. Una, maghanduraw upod sa imo kahagugma. Ang paghanduraw sa nakaligad upod sa kahagugma ang makapabakod sa ginatawag nga positive reminiscence. Halimbawa, balikan ninyo ang tion nga kamo nagtambong sa isa ka party, nagupod sa isa ka pilgrimage sa isa ka lugar o kung sarang man makapamati sa inyo paborito nga musika sang una. Sunod sa research, ang paghanduraw sa nakaligad ang ginalakipan sang kalipay. Kadalagan kapag kakontento ang may positibo nga resulta kag makapataas ang moral sang tagsa-tagsa. Ikaduha, palagawa ang imo imahinasyon. Tuguti ang imo paminsaron agod dalon ang imo kaugalingon sa tion o kung lugar nga naluyagan ninyo kadtuan, diin makahatag sa inyo sang kalinong kagatawhay. Pagi sini, makayuhom kamo sa inyo ginbalikan nga tion nga masadya kag matahom nga handurawan bilang magkarelasyon. Ikatatlo, bugusa. Kita mga kabombo diri sa KLP, ari naman ang Liagi Share ni Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanan yung tagpalamati, isang siningang programa kahapon lamang, ilabinigid sa imo Inday Regine. Ining ako niya istorya parte sa pag-tour namon sa UP Los Baños, kay may mga nalipatan pa ako nga i-share sa imo. So halin kami sa Iloilo, alas 6 aga, sakay kami sa Roro nga bus. So tama kakapoy ang biyahe nga Roro. Halin sa Katiklan, panaog sa bus. Saylo sa barko nga Roro, pakadto Mindoro. Pagabot sa Mindoro, sakay sa bus, pakadto sa Batangas, sakay liwat naman sa bus, pakadto sa Manila. Pagabot namon sa Batangas Port, alas 2 ang kaagahon. Sakay kami liwat sa bus, pakadto Pasay. Pagabot sa Pasay, nagbantay kami bus, pakadto Laguna. Kaya kaagahon, wala sang bus nag-agi. Sumaayo lang kay may jeep nag-agi, nga wala pasahero, ginkontrata namon kung pila ang bayaran pakadto sa UP Los Baños. Tama na ako kakapoy kag tuyo kay wala ako yagatulog sa bus, kinahadlok ako nga basi may matabo. Ang kaupdanan ko galalaway sang tulog. Pagabot sa UP Los Baños, alas 4 sang aga. Diretso kami sa apartment nga dayuna namon. Galing sirado. So nagulat kami, naghigda kami sa kahilamunan. Ginhumlad ko ang akon nga malong kag maghigda. Sa sobra ko katuyo, natulugan ako. Kanami abis ang huyop sang hangin. Kadamo man sang panimalay, galing Malaka lang. Alas 9 sang aga, nagabot ang tag-iya sang apartment. Naghambal siya, pasensya ka mo, abi ko alas 9 pa ka mo maabot. Diretso kami sa apartment. Nagluto kami para pamahaw. Tani matulog pa ako, galing ng hagad ng amon presidente, nga malakat kami pakadto sa garden show, kay tikadamo pa kami kadtuan. Inday Regine, kalapad sa ilang garden show, do isa ka barangay. Kadamo sang ila pinamakal. Sang hapon, nagpalauli kami. Sang gabi, nagplano sila nga mapabulakan. Sang aga, nagpabulakan sila. Wala akong mag-upod. Nagdiretso ako sa Santa Rosa, Laguna, sa hinablos ko. Didto ako nagpaayaw lagaw sa Tagaytay. Sang aga pa ako nagbalik sa UP Los Baños, diretso sa apartment sa pagpaligo. Ang ila shower, ara sa atubang sang apartment. Samtang gapaligo ako, may natalupang dan ako, may nagapanglingling. Ginhambalan ko, hoy! Priyo lang tayo lalaki. Bakit naninilip ka?
Ay kuya, gusto kong linisin ang banyo. Hambal niya. Sabat ko, mamaya na, gapaligo pa ko. Kuya, siling niya, dami pang lilinisan na banyo. Dito ang gusto kong mauuna. Paano? Mababasa ka. Ay hindi bale, maligo man ako mamaya. Sisiling ko, bala ka? Sige, pasulod ko siya. Pagsulod niya, sagay niya ako tulog. Kinambalahan ko siya. Oh, anong tinitingin-tingin mo? Linisin mo na. Ano ka ba? Agi, bayot? Wala siya nagsabat. Kaya wala siya kaintindi sa hambal ko. Tingin sulit ko. Ano ka, bakla? Bakit tingin ka ng tingin? Sabat niya. Hindi. Pero kuya, ang ganda ng katawan mo. Ang puti, parang bata. At ang balahibo sa dibdib, maganda. Parang balahibong pusa. Hoy! GA, wag mo akong tawagin na kuya. Lolo mo na ako, senior na ako. Sabat niya, kuya, hindi halata. Lokohin mo si kuya mo, hindi si lolo mo. Ay, dalatagpi isang towel ko, Tita Regine. Pagsulod ko sa kwarto, gintika niya ako, tapos naghambal, kuya, lilinisin ko ang kwarto ninyo. Tiyambal ko, wag na, baka madaming mawawala sa gamit ng kasamahan ko. Tidayon ko bantay sang tricycad, galing pag-abot sa gindayunan sang upod ko nga babae, nagtalang ako, or sang utod ko nga babae. Tinagdiretso na lang ako sa garden. Namakal ako. Sang ginutom ako, nagpanyaga ako. So samtang kakaon ako, may naghampak sa likod ko. Ambal niya, hoy, nga ari ka. Ano, wala ka mag-upod sa Bulacan? Sabat ko, wala. Kay nakakadto na ako kalaway sang ilang mga tanong. Sabat niya, gusto mo ang mga matahom nga tanong? Galing mahal. Sige lang, basta gwapa. So nagsaka kami sa bukid. Didto inday ang madamo nga tanong. Pero mga tumalagsahon mo lang makita. Galing, libo ang bili. Pero may ginbakal ako, galing pag-abot sa Iloilo. Isa lang kasi mana, napatay. Sang hapon, ginhagad ako sang tag-iya sang apartment nga magpaninda sa bayan para panyapunon sa mga upod ko. Baw didto ang janitor sang apartment, sagad ako niya tulog, naghambal ako, puwera aswang. So nabatian sang upod ko, siling niya, anong ginahambal mo da nga puwera aswang? Tingin tudlo ko, siling niya, hindi na siya aswang, agiin ha. So inday, hasta lang diriya ang parte sa Los Baños, kaya na istorya ko naman ng iban. So salamat gid sa liwat, Lolo Dencio. So nataypan kagal isang aswang sa janitor lo. Come to think of it, no? Kadamo nagkaka-crush sa imo, kadamo nagkaka-type sa imo, pero nga nag-single kagyapon hasta subong. Bakit? Anyway, sige lo, basta next time ha, mga love stories mo naman bala, I'm sure nga kadamo ka man siguro sa mga nanging girlfriends or may mga love life ka man sa una, pwede ganyan ma-share. Alright, salamat gid sa liwat sa imo, Lolo Dencio. It's 5 minutes before 3 o'clock. Magapanambalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante yung mga pahibalo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan.
kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sama sunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you. Pinasahing ang mga love stories dira, mga kabombo. Happy ending, sad ending, tragic. Wow. Or wala pa, no? Wala pang balaan kung anong ending. Pwede nyo ma-share din sa kahapon lamang program. All you have to do is write it down in an email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon sa mga seniors especially. Pwede nga masulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or pwede gid nga personally ma-hand in diri sa Bombo ang inyong mga kasaysayan. So, para yun na nato na pag-enjoy sa mga love
stories and other stories diri sa KLP Boss naman. Sa atong liwat nga pagugdanay, up next, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail and Dear Diary. Mga programas or mga dramas kada hapon nga inyo gid nga gina-enjoy diri sa Bombo Radio Iloilo. So, balikay kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo adagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.